yr ail dymor o'r bron, y Seintiau Newydd ydi pencampwyr uwch gyngrair Cymru. Redmond mewn â hi at Young eto. Pencampwyr uwch gyngrair Cymru ydi y Seintiau Newydd. Cyfeir gydio! Wood dal i fynd i Penybont o Beckford. Cyfle i groesi. Mae'n feddiad o'r gol! Mae'n noson rhyfeddol i Penybont. Ydyn nhw'n gallu herio'r Seintiau tymor yma. Dyma'r gêm fydd pawb yn cadw llyged barcud arni penwythnos yma ar wahân i'r rygbi wrth gwrs. Y Seintiau Newydd yn erbyn Penybont cyntaf yn erbyn ail yn uwch gyngrair Cymru a'r cyfan yn fyw i chi fan hyn ar sgorio. Ie, croeso mawr ato ni, mae'n braf iawn cael eich cwmni chi prynhawn yma, mae'n braf iawn cael cwmni Owain Tudur Jones hefyd. Nawr Owain, mae wedi bod yn dipyn o frwydr rhwng y ddau dîm yma hyd yn hyn, tymor hyn. Penybont yn ennill, y Seintiau Newydd wedyn ni'n ennill. Ni am weld rhan 3 o'r trilogy prynhawn yma. Edrych ymlaen yn fawr iawn, wrth gwrs, dyna ti eisiau amser yma'r tymor gweld y ddau dîm sydd ar y brig yn mynd ben yn erbyn ei gilydd, talcyn caled i Penybont, wrth gwrs. Ar hyn o bryd mae yna chydig bach o gap ar y top o driffwynt, Seintiau Newydd wedi chwarae gêm yn llai. Os mae'r bwlch yna mynd yn fwy, da ni jyst yn gweld y Seintiau Newydd yn mynd â hi o safbwynt y gyngrair, felly mae hon yn gêm hynod bwysig ac yn y marn i gêm ar raid i Penybont ennill. Wel, o frig y tabl i waelod tabl uwch gyngrair Cymru. Mi oedd na un gêm enfawr neithio'r Flint yn erbyn Aberystwyth. Y Flint yn ennill hon o 2 gol i 0. Mae Owain Aberystwyth, maen nhw mewn tipyn o drwbl erbyn hyn. Maen nhw mewn trwbl mawr, ac os fysa ti'n gofyn i fi, ydy drosodd ar Aberystwyth, ydyn nhw'n mynd lawr. Yn anffodus iddyn nhw, dwi yn teimlo bod nhw'n mynd lawr. Ond, a mae yna ond mawr, dwi wedi deud hynna am y 5 tymor dwytha, Sioned, a maen nhw wedi cael eu hynna'n allan o drwbl. Felly mae yna hanes yna lle maen nhw'n gallu bod mewn dipyn o dwll a just ffeindio rhyw ffordd, ffeindio rhyw rediad o gema lle maen nhw'n ennill cwpl o gemau olynol. Mae rhaid i hynna ddigwydd yn fuan iawn a fydd y dyn yma'n Cobisiero jyst yn gobeithio. Drwy wynebu'r tîm sydd i'r cwmpas nhw, mae gen nhw jans, so mae'n anodd. Ie, mae yna bwysau mawr yn nhw fel chi'n gallu gweld Aberystwyth. Ar waelod y gyngrair ar hyn o bryd, y Flint nawr 6 phwynt yn glir o safleoedd y cwmp. O nôl at ein gêm ni heddi, fel o'n i'n gweud cyntaf, yn erbyn ail, triphwynt rhwng Penybont a'r Seintiau Newydd a nath Dylan Ebenezer cael gair gyda reolwr Penybont, Rhys Griffiths yn gynharach. Rhys, it feels like a big game. They're flying again. Does it also feel like a game you need to win as far as the title challenge goes? Yeah, I'd say so as far as the title challenge goes. I think there's always twists and turns, isn't there? So perhaps we don't win today and still somehow, and who expected them to lose 5 games? So perhaps they go and lose next week and it all turns again. But yeah, certainly in this moment, as far as the title challenge is concerned, I'd say we need to win today, yeah. You're having an amazing season from the outside. You've beaten them. You nearly got something here. How big is that psychologically for your team? We've just been talking about it in there now. I think it is massive that we beat them. I think we've played them 20 times and we've gone ahead in 8 games, which is... I doubt anyone else has done that. But we haven't managed to hold on to many, well, only 1 victory and a few draws. So I think the challenge for us is, can we maintain our ability to cause them problems? And then can we, within the 90 minutes, maintain, the good starts that we tend to have? Obviously, the challenge for us today is, as always, is to have a good start. It's no secret the amount of injuries you've had. You've lost some big players over the last few weeks. You're not in the Cups. I'm sure you're gutted about that. But will the next few weeks maybe help with that? You off to Dubai for a training camp, something like that? We fly to Dubai tomorrow. No. Yeah, look, I don't really like to hide behind it. It is what it is. We've got to try and do something about it because we seem to have these periods in other years as well. The players that have come in have done fantastically well, and I think I've got a really strong 11 today with a good bench. But yeah, the players we've got out, I think we've got 8 players out who are not only first team starters, but the type of players that would cause TNS problems because of their physicality. Well, Rhys, good luck today. Thanks. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Ie, nhw'n ni sôn am anafiadau Penybont mewn mwy o fanylder yn y man, ond
Fel o'n i'n gweud, maen nhw wedi meddu'r Seintiau Newydd yn barod tymor yma ym Penybont. Am tro cynta yn hanes y clwb, maen nhw wedi meddu'r pencampwyr. Jyst yn seicolegol, pa mor enfawr mae hwnna'n mynd i fod i nhw Brynhawn? Mae'n golygu lot wrth gwrs. Os ti di arfer colli drwy'r amser, ti'n meddwl bod y joban o wynebu'r Seintiau Newydd yn joban amhosib. Felly mae gwneud yn siŵr bod nhw wedi cael y fuddugoliaeth gyntaf yma mor bwysig. A ti jyst yn gweld, maen nhw angen perfformiad tebyg. Maen nhw angen prawn lle maen nhw mor gadarn yn y cefn. Dim rhoi sniff i ymosodwyr y Seintiau Newydd o gwbl. A wedyn ceisio manteisio ar y cyfleoedd maen nhw'n gael. A da ni'n gweld y goliau nath nhw sgorio ar y noson yma. Noson hanesyddol, croesiadau fo'n i Cwrt Cosby. Gorfodi y Seintiau Newydd i amddiffyn y Cwrt Cosby. Dyn nhw'n gorfod gwneud yn rhy aml. Felly, os ti'n taflu'r bêl teg at dynion fel Chris Venables, mae gen ti wastad jans. Ond ydyn nhw'n gallu gwneud hynna digon heddiw. Dyna di'r cwestiwn mawr. Credu hwnna un o'r gemau gorau fi erioed i wneud o ran uwch Gyngrair Cymru, Penybont yn meddu'r Seintiau. Ond fel o'n i'n gweud, cyment o anafiadau. Aelod o staff Penybont, Owain Wallow, mae fe actually'n dechrau yn yr amddiffyn heddi, sy'n jyst yn amlygu'r holl beth. Un ni nawr yn gweld y bwlch, un ni wedi bod yn gofyn, un ni'n mynd i fod yn gweld ras am y bencampwriaeth, ond unwaith mae clybiau fel Penybont yn cael cwpl o anafiadau, mae'r bwlch rhwng nhw a'r Seintiau Newydd, mae fe'n dod yn amlwg iawn, y gyfer. Mae'r bwlch yna, dos o ddim cwestiwn. Da ni wedi mwynhau'r tymor yma, oherwydd mae yna ras. Mae ras wedi bod yma at y pwynt yma. Ac yn amlwg, rheswm am hynna Seintiau'n chwarae'n Ewrop, mynd yn bellach na maen nhw erioed wedi wneud, a tynnu un llygedyn oddi ar y Gyngrair. Ond rwan maen nhw'n dechrau tanio eto. Felly y tric ydi just dal gafal. Peidio gadael i'r bwlch na fynd yn rhy fawr, a fyddwn ni'n gobeithio fydd y ras ma'n parhau am yr wythnosa nesaf, ond yn gwynebu'r Seintiau Newydd yma, mae'n mynd i fod yn anodd iddyn nhw. Wel, ni wedi clywed gan un rheolwr, ni ddim yn mynd i fod yn clywed gan rheolwr y Seintiau Craig Harrison, achos mae fe wedi ei wahardd. Ni'n gweld just fyna ar y ffôn, fi'n credu, ond mae aelod o staff y Seintiau Newydd, Chris Sargent, wedi bod yn siarad gyda Dylan. Feels like TNS are on a roll again. Happy with the form going into this game? Yeah, certainly. I think it's 6 in a row, is it now? Coming off the back of Europe, and look, we spoke a lot about it, and Craig's making no secrets about the time on the training pitch, and it's the proof's in the pudding. I suppose it's clear to see now that obviously you've got 4 days of prep work going into these games now instead of 1. So we're in good form, as you say. A win takes you 6 clear, would take you 6 clear. Win again midweek at Carnarvon. I know it's not that straightforward, it could be 9. It feels like a big week, basically. It is a big week, of course it is, but top 6 now, and every game's just as important as the next. I think it was important to get the Carnarvon game in as quick as we can as well. We know this is going to be a tough game and a physical game, but yeah, it was important to try and get the games together, and if we can, get some good results and pull a little bit of a gap there. Big week, big month possibly. There's a League Cup final, there's a Welsh Cup coming up. TNS enjoy this time of the season? Yeah, definitely. I think we go into the split a lot, and we do tend to find form and win a lot of these games. And obviously Penybont have probably suffered a little bit with the length of the season and the squad and stuff, and coming into this period that we're a little bit more used to it, and obviously we've got a few more bodies and stuff, but fair play to them. They're hanging on the tails, and who knows what's going to happen today, but Rhys has done some job there. Fair play to them. Brilliant, thanks very much for your time, good luck. Cheers, lads. Chris Sargent a'r Seintiau yn barod amdani felly, Owain, a tro diwetha i'r ddau dîm gwrdd fan hyn ar neuadd y parc. Y Seintiau Newydd yn fuddigol o 2 gôl i 2, ond oedd hi'n bell iawn o fod yn gêm gyfforddus i'r pencampwyr. Na, nath nhw'n neud hi'n anghyfforddus iawn yn do. A chwarae teg i Penybont, oedd hwn y cyfnod lle oedd y Seintiau'n stryglu ymdopi efo chwarae'n Ewrop. Ac i fynd ar y blaen o 2 gôl i 0 yma, di hynna ddim yn digwydd yn aml. A fysa Rhys Griffiths yn edrych yn ôl yn meddwl, hon oedd y pnawn nath ni adael y Seintiau Newydd yn ôl i fewn iddi, yn lle agor chydig bach o fwlch i hunan. A ti'n gwybod, unwaith mae'r Seintiau'n cael blas ar rhywbeth, a wedyn maen nhw'n cael y cyfleon a gôl yma gan Redmond reit ar y diwedd yn torri calonna Penybont, mae wastad yn mynd i fod yn anodd, ond dwi jyst yn teimlo i Penybont, os maen nhw eisiau ennill y Gyngrair, mae rhaid iddyn nhw greu hanes. Nath nhw greu hanes drwy ennill gartre yn y Seintiau Newydd, a mae rhaid gwneud eto, mae rhaid ennill yn fama, ac ennill yn fama heddiw. Mae'n mynd i fod yn her wahanol iawn, wrth gwrs, gwaniaeth mawr rhwng meddi nhw ym Penybont i fyddi nhw fan hyn, ond os taw ti oedd Rhys Griffiths, Owain, be fydd
dactegau di yma mewn i'r gêm yma? Mae yna lot fawr o ti'n ddibynnol ar cadw siap am ddiffynol wrth gwrs, ond i Penybont ennill y gêm yma heddiw, mae rhaid iddyn nhw gael chydig bach o dan yn ei bolia. Mae rhaid iddyn nhw wneud pethau bywyd yn anghyffyrddus i'r Seintiau Newydd drwy fod reit yn ei gwyneba nhw. I all nhw am ddiffyn yn ddefn, ond wedyn pan maen nhw'n cael y cyfle i frathu efo boes fatha Clayton Green, gwneud bywyd yn anghyffyrddus. Unwaith mae'r Seintiau'n cael y rhythm na, ti'n mynd gallu stopio nhw. A wedyn cael y bel i fewn i'r cwrt cosbi na, i'r ymosodwyr mawr, gael y mosod fel yn y gêm nath nhw ennill gartra, mae gen nhw wedyn jans. A ddim dangos gormod o barch i'r Seintiau hefyd. Ia, dyna di'r tric de. Da ni wedi weld yn aml dros y blynyddoedd. Da ni wedi gweld y Seintiau Newydd ella'n dangos gormod o barch i clybiau'n Ewrop. A wedyn ti'n stryglo. Yn ei gwyneba nhw de, fflio fewn i ambell i dacl, ambell i gardyn melyn, peidio croesi'r ffin yna, a jyst gwneud siŵr mae'r Seintiau Newydd sydd yn cwyno wrth y dyfarnwr ac yn amlwg wedyn cymryd y cyfleoedd. Fy'n am llawer ohonyn nhw, cymryd nhw pan maen nhw'n dod. Mae hon yn gaddo i fod yn dipyn o ornest. Dyn ni'n barod i fynd fan hyn. And your usual reminder that English language commentary is available. Owain Tudor-Jones will be keeping company to Dylan Ebenezer. Ac yn y Gymraeg, mae'n amser i ni ymuno am Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Sioned, pnawn da bawb, yn rhyfeddol. Dyma gêm rhif 45 y tymor yma i'r pencampwyr. Y cyfan allwn ni ofyn amdano fo falle ydy bod y gêm mor gyffroes a mae'r ddwy gêm rhwng y ddau dîm yma wedi bod y tymor hwn eisoes. Ond pencampwyr sydd wedi chwarae tymor o gemau a dipyn mwy yn barod, a tîm sydd yn ail ac yn gwybod falle mai cadw'r ail safle ydy'r nod gwirioneddol, ond os na obaith i fod am y pencampwriaeth, mae'r Rhys Griffiths yn gwybod mae angen ennill yma, neu'n sicr peidio colli. Ac ar gyfer y gêm, wel dim newid yn hym y Seintiau, rheolwr nhw wedi wahar, felly Craig Harrison yn gorfod eistedd yn yr eisteddle ar gyfer y gêm yma. Newidiadau mawr yn hym Penybont. Y sioc falle ydy bod Adam Plisbeg yn y gol wedi cael ei adael allan. Mike Lewis yn chwarae am y tro cyntaf tymor yma. A beth am hyn, Owain Wallow yn chwarae am y tro cyntaf ers mis Mawrth 2020. Ia, jyst y tri blaenwr. Fydden nhw chwarae ddim yn y safleoedd yna, fe gyda nhw ro bach rydd, brobel, fydd o'n dod i fewn, fydd o'n chwarae yn y rhif 10, mae'r degau o mynd allan i'r chwith na Wilson, fydd o'n mynd i'r canol, felly mae'r tri nhw medru chwarae'n gwahanol safle i gilydd yn gyffyrddus iawn, cyffyrddiad gyntaf da, a llygad am gol gan y tri. Ia, digon o newid i Rhys Griffiths bechod. O'n i'n disgwyl cael i'w llinell fesur o sut oedden nhw di wneud tymor yma efo y gêm enfawr yma heddiw. Ond na, digon o newid o'n bog yn ôl i fewn. Felly dwi'n edrych ar Carol ac Venables ffynnu llinell flaen. Mae rhai nhw'n wneud beth a ddigwydd. Ia, cefndir hwn, Spurs Academy, Queen's Park Rangers, 26 oed, mae di land y Seintiau Newydd. 10 gêm wedi gychwyn, 10 gol di sgorio. Tro gyntaf i weld o'n fyw heddiw. Ac gan i weld Warlaw. Mae Davies ar ei gefn o cofiwch, mae nhw'n 37 oed. A dwi'n chwarae Lincoln City blynyddoedd maith yn ôl. Ond, hei, mae'n ôl yn y tîm. Mae wedi bod yn y fforddwr ers rhai blynyddoedd. Ond Rhys Griffiths dim yn ofn i daflu fe mewn gêm mor fawr a hon. Bryn Marker Jones, brofiadol o Abertawe yng ngofal y gêm heddiw, ac mae o wedi dyfarnu ar ddwy gêm yr un rhyngddyn nhw yn barod. A mae Venables yn tanio ni ar un o ddyddiau pwysica y tymor o bosib. Yn sicr, mae'r Seintiau yn gwybod bod hon yn wythnos pan allan nhw orffen yr wythnos 9 pwynt yn glir ar y brig. Dyna sut wythnos alle hi fod. Dyna pam o'n i'n cyfeirio at y posibiliad y bydde pwynt mewn gwirionedd yn dda i Penybont. 7 gêm o'r tymor fyddai fynd, 9 pwynt yn glir. Ia, dyna faint o agos fysa nhw'n medru bod ar wythnos fawr. Un peth maen nhw wedi wneud, Nick, mae gen nhw'r profiad o di wneud
ydi bod yn sefyllfa yna blaen, do. Dyna di'r pwynt mowr, ond mae'r momentum wedi droi ers nad nhw adael Ewrop. Mae'r Seintiau Newydd wedi cyrraedd bob gêm. Go on. Crawl ar ferchog, mae wedi cadw'n fyw. Yn y diwedd yr opsiwn anghywir ynde. Oedd yn anlwcus, ond nath o mor dda, Malcolm. Dim yn deg fod yn bias, Seintiau Newydd i Pencampwyr, da ni'n gwybod nhw sy'n fod i ennill bob blwyddyn, nhw sy'n llawn amser, ond Crawl yn wych efo'r rhediad yma'n mynd heibio i ni. Mae wedi dangos yn barod yn eiliadau cyntaf yn gyfymach yn amddiffynwr. Felly mae rai fo wedyn wybod, iawn, bod tro gyda fi siawn sy'n gymryd o ar rwan, dwi'n gymryd o ar. Am amser i ymsodwr i wybod yn gynnar yn gêm. Sgoriodd y ddwy yma yn gynnar ac yn y tymor. Mae hynna'n wych i Crawl. Ond rhwystredigaeth cynnar i hwn ynde. Ac oedd o'n sôn wrthon ni cyn y gêm. 10 gol sydd gan brif sgoriwr y gyngrair ar hyn o bryd. Be sydd wedi digwydd, meddwl Rhys Griffiths? So gan fo 20 meddwl o ebyn wan. Sbiwch ar Craig Harrison. Na, diolch yn cael bod ar y Milacau heddiw. Na, diolch yn cael gwneud cyfweliadau efo ni. Mae'n gwneud nodiadau dyfarnwr. Fanna'n methu rhyw lawiad bach gyda llaw. Ond y bel gan pasg. Ia, Cymru dim byd o ddiwrth Benedigydd heddiw. Mae Rhys Griffiths yn andros o swydd do yn Penybont. A newydd arwyddo cytundeb newydd. Bydd ni gadw efo'r clwb am 2 flynedd a hanner arall. A hynny'n tanlinellu mor dda mae o wedi wneud ac yn ei wneud. Mae hwnna'n llac. Reffel. Angen manteisio. Mae Reffel yn oedi ac yn oedi gormod. Mae'r gyffiad yn dal yna ac yn y diwedd yna gic gornel yn dod. Diolch i waith Ken Owen, ond ydych chi yn teimlo y dyle Penybont wedi manteisio mwy ar y gwall na. Dwi efo chdi. Reffel jyst yn arafu rediad ar ochr o'r bel yn ôl. Bel sal gyno am ddiffyn y Seintiau Newydd. Ond dechrau da gan Penybont mynd ar gêm, gwasgu'r gêm yn ychal i fyny'r cae. Wel, o'n i ar fi'n deud, fod gan Ken Owen safon o giciau cornel. Wel, ddewisiodd yr opsiwn anghywir a Reffel am yr eildro yn gwastraffu cyfle i greu rhywbeth. Mae rhywun yn teimlo efo Reffel o hyd. Mae hyder ydy y gwendid mawr ganddo fo, ynde. A mae Rhys Griffiths yn... deud na gêm wedi gychwyn, so mae'n licio fo lot. Mae'n 32 oed, wan, digon o brofiad ganddo fo. Mae'n chwarae, mae wedi cychwyn yn y rôl rhif 10, mae heno. A mae'n basio llac yn gyffredinol yma. Mae hwnna ddim yn mynd i dorri'n glir i Ote. Camgymeriadau mawr ac o bosib bod y nerfusrwydd yn tanlinellu be oedden ni'n ddeud, mae hon yn gêm fawr. Ydych chi'n teimlo, Malcolm, bod y ddau dîm yn teimlo'r pwysau? Ie, pwy bach o nerfs, a un o'r ddau dîm di setlo'n iawn, ond fflachia bach o beth gynnon ni ddod, dwi'n meddwl, yn y gêm yma. Ond, mae'n lwyddfan mawr, mae'n ffenestr da i lot o'r chwaraewyr yma. Just i ddisgleirio, di'r gêm a ti eisiau chwarae'n. Mae'n bora perffaith, wel, mae'n prawn wan, ond gret oedd hwnnw wedi chwarae pêl-droed. Davies, Reffel oedd i mynd nôl efo fo, yn ganol y cae mae'r capten Redmond efo sy'n derbyn. Pas fach glyfer gan Redmond mewn, tuag at Ote! Oedd angen yr arbediad gan Lewis. Neb di disgwyl iddo fo chwarae heddiw, oedd hwn yn arbediad cywir, cynnar. Ac dwi'n yn siŵr oedd yn gwybod am y peth, ond oedd wedi dod allan, di gweld y bygythiad, a mae Owen yn ceisio rhyddhau Crawl. Ac ystyr 4 munud a 3 chwarter yn argoeli o'r hyn sy'n mynd i ddod. Mae gennym ni gêm cyffroes am sawl rheswm. Oes, ac dwi'n licio'r llinell ychal mae Penybont i am un risg dipyn bach, ond dwi'n mynd maen nhw'n... O, na chi bel mewn. Neb cweit digon effro gan gynnwys Smith, ond y bas gan Brobl. Mae'r syniad mor dda. Fan ti'n chwarae fo llinell ychal, hand i'r bel, just gorfod y bwysau, licio'r spin na ni. Mae hwnna'n gyfle hanner. Mae'n gres o bel gan Edmund, o'n i'n mynd llall oedd hwnna. Ond mae hon, dos i ysgwydd o. Mae chwarae ar ysgwydd Bog. Chwarae ar ysgwydd o. Di Bog fo lle mae o. Mae'n rhaid fo cadw llygad arno fo. Just wrth gofyn cam yn ôl. Gwych gan Ote ddo. Dala fod i sgorio. Os ti'n mynd i chwarae fo'n llinell ychal fel mae Penybont yn mynd i risgio heddiw a gamblau pyn bach, dwi wrth y môr. Rwy'n mae'n golygu bod i canol cae nhw yn mynd i fod Clayton Green, mynd i fod ar ben chwaraewyr canol cae y Seintiau Newydd.
A wedyn fydden nhw'n agosach i'r blaenwyr pan maen nhw'n ennill y bel. Brobl eto. Ceisio rhai Wilson y tro yma. Gynôl oedd Wallow. At i gapten Owen. A'r bel i ganol Cai at Green. Chwarae bach twt. Reffel, nôl at Owen. Wallow. O, camgymeriad, Smith. Wilson. Ac y llithriad bach na gan Wallow yn tanlinelli falle. Dyma'r gêm gyntaf ers 5 mlynedd. Ond mae o'n chwaraewr da. Mae gynno fo brofiad, a mae hynny wastad yn gymorth mae bel gan Smith. Ie, eto gadael i ddyn droi efo yna rhy hawdd i fi. Mae rai fo fod i bach tynach ar ei gyffredau cyntaf fo. A Redmond eto. Williams. Williams, wastad yno yn dydi, yn tacluso rhwng y llinell gefn a'r llinell ganol na. Brobl. Ote. Williams. Smith. Sbiwch bron pob un o chwaraewyr. Penybont wedi goffod dod nôl gan gynnwys Venables. Ote. Di hwnna ddim yn drosedd gan Reffel, mae wedi chipio i dda mae gan Green. Ond dim digon fyny, ynde. Dyna'r pris da chi'n dalu pan mae pawb wedi dod nôl i helpu'r amddiffyn. Nawr te, mae'n fyny at Crôl. Ia, dwi'n meddwl mae'r rhaid chdi yn ebyn y Seintiau Newydd jyst syrtyn ôl tol i'r bel, jyst i wasgu a wneud canolcau yn gul, felly gyda'r Seintiau Newydd fe rai nhw fynd rownd yr ochr lawr yr esgyll yn erbyn chdi. Redmond. O, mae hwnna'n gofyn o dad y golwr ben wedi pidio dod. Ti'n gwybod be, de? Mae Redmond cael gormod o le, iawn. Mae Redmond... Paid y gael fi rong, so fi wedi pasio'r bel fel ydw i rwan, ond be dwi'n dweud ydy, yli lle mae Redmond gael efo'r un efo'r safon gan y fo, ti'n edrych ar faint o goliau nath o greu blwyddyn dwytha, a ti'n edrych am bel. Cyn o'n wneud y ddau dar o bel neu Bill Wilson am cic golwr ydy o, ond hei, Redmond yn ambas. Yep. Creuwr 16 o goliau, y prif greuwr. A cip fan ar Cyn Owen i fochef o'n goch yn barod. Ac, ond pan ti'n cael amser, Nick, ar y bel yn ganol y cae, mae'n dim i clywys fi, Gêm gyntaf o, ers mis Hydref. Gret gweld o'n ôl. Williams. Davies. Mae Williams yn gweld gymaint o'r bel. Redmond. Nôl at Redmond. Williams eto pas tu fewn iddo fo. Cyflymu gam. Allan ad Wilson, gwaith da gan pas fanna. Wilson. Da iawn. A mae hwn yn mynd i fod yn allweddol. Mae'n gei popeth mor gywir. Oedd hi'n dacl dda. Oedd o'n gwybod oedd angen i gryfder. A mae Wilson yn gweld dipyn o'r bel. Mae gymaint yn cael ei daro allan tuag at yr asgell bella yna. Mae'n dyn sy'n mynd i cymryd i ddyn a cael crwysiadau i fewn. Mae Gay yn symud fyny. Smith yn penderfynu ar yr un fer. Nawr mae'n mynd mewn. Wilson yn dod. Ac Lewis gafodd i ddyrnu iddi hi. Mae yna gamgymeriad yn hwn. Da ni'n gwybod hynny. Mae wedi gwneud i ni wenu ambell i waith. Ond nath o hynny'n gywir. A dros y blynyddoedd do tad. Lot o adloniant i gael efo'r golwr yma. So fi'n ymwysodwr, na i ddweud un peth, so fi'n dilyn bob dim i fewn praw yma. Falle fysa'i reolwr a ddim yn ei ddisgrifio fel adloniant, ond ie, dwi'n gofyn ganddo chi. O, mae peniad neu'n da! A dyna chi beniad cywir. A mae Davies wedi rhoi'r Seintiau ar y blaen. Dim ond 10 munud o'r gêm wedi mynd. Bydd amddiffyn Penybont yn siomedig iawn bod wedi cael peniad mor hawdd, ond hei, oedd hi'n gywir am yr Seintiau, 1-0 ar y blaen. Ia, am gol, am beniad, edrych ar croesiad i ddechrau. A sfia, mae'n mynd o'r wrth y gol yma na.
Mae'n mynd o'r wrth y gol, a mae hyn yn anodd cofia. Mae eisiau rwan de, mae'n neud yn uwch y pob, mae'n neud o'n gynnar. Mae fyny, mae yna, a mae o'n cael just y cyfeiriad na, a'r pŵer na i benio i'n ôl lle mae'n dod o bron o'r cic gornel. A hei, sydd yw'n i gornel rhywun, dim siawns o gwbl i Mike Lewis yn y gol. Gret o gol. Textbook fel sy'n ei ddeud, am beniad, techneg gwych. 3 amddiffynnodd o'i gwmpas am Malcolm. A jyst yn neud cynnar na, mae siap i gorffod allan ollol anghywir. Ond y rhyw ffordd i'n gilydd, mae fyny'n yr awyr pan mae'n just twistio a troi i gorff a penio i syth i gornel dda. Gret o gol. So unrhyw flaenwr yn licio na. Ac chweched gol Danny Davies yn yr uwch gyngrair, ond i 9fed o ym mhob cystadleuaeth y tymor yma. Ac un o chwaraewyr gorau'r cyngrair yma. Amddiffynwyr gorau y cyngrair, dim cwestiwn. Dyna pam mae'n sy'n gema wedi chwarae i'r Seintiau Newydd a cychwyn, so maen yma o'r 45 o gema maen nhw wedi chwarae. Ac unwaith i gywirdeb y peniad adael i dalcen o'n am gobaith o gwbl i Mike Lewis yn y gol nag oedd. Ydych chi bod, pan y bel mynd i fyny at fo, na. Llawer gynnu mae'n gallu i droi i siap i gorff i gael y peniad o'n gwych. Wel, Crôl yn cwyno mae'r ffordd arall ddyled i bod. Edrych at y bas. Rwan, siap i gorff o. Ia, mae o'n hanner ffordd siap. A wedyn mae o'n just cael ei ben ag i gorff rownti i anelu i fewn. Anwesu hi. Efo'i pyn bach o bwer i'r gornel. Georgeski. Pasg. Oedd Clayton Green yn wneud hynny'n hawdd. Ond yn y diwedd, Davies nôl at Pasg. Ni'n edrych ar statega Clayton Green, ni ti o'r ar edrych faint o games. Fel arfer, mae wedi methu. Mae wedi cael ei wahad dair gwaith yn mynd amser yma tymor, ond dydio ddim. Sgorio, di chwarae dros 20 o gema. Smith mewn at Ote. Yna gyfle fan hyn. Safodd yr amddiffynwr i dir, ond ni'n gallu gweld be'r brobl yn feddwl i wneud. Ond ond na'n posib mynd heibio ar wal, mae Clayton Green yn ei lledu allan tywed. Nôl at Green. Mae hwn mor fam ganfod lle yng nghanol y cae. Georgeski. Woodys. Bale. Nôl at efo. A da ni'n dal i feddwl am y peniad na gan Danny Davies ac mae Wilson eisiau troi'r un yn ddwy, mae Lewis yn ei chlirio dia. Danny Davies nath Cey Connor ennill y gyngrair wrth gwrs a pen hath y Seintiau Newydd. Oedd dwy'n Danny. Mynd a dwy'n chwarae'r gorau Cey Connor a pencampwyr yn debyg Danny Davies a be nath nhw wedyn ennill uwch gyngrair unwaith yn rhagor. Oedd o'n sioc pan ath o'n doedd, ond oedd o'n i'n gwybod. Oedd hi'n no-brainer i Danny Davies yn llawn amser nag oedd, ond hefyd oedd hi uchelgeisio yn fwy na un Cey Connor ar y pryd. Drobl at Redmond. Williams allan eto. Davies at Williams, sawl opsiwn, Redmond i un. O Davies di cam sefyll fanna, di mynd chydig bach rhy gynnar, ond mae o'n mwynhau chwarter awr agoriadol da iawn. Wel, ar ôl sgorio gol fel la, sych di llawn hyder, a dipyn bach cyflymach yn garfar hefyd, dwi'n siŵr. Mae Orlo di tynnu i llun yn y gar, dipyn bach yn fan hyn i ddangos dydyn ni wedi bod yn chwarae. Ychydig beth gweitha sy'n mynd i digwydd i'r hyfforddwr chwaraewr yn Penybont, so dydy o ddim yn edrych a dda. Cyn chwaraewr dan un ar hugen Cymru agor Rhys Griffiths, wel, fe feddyliodd o yn galed cyn i ddewis o, ond oedd o isio'r rhoi Woodywys allan ar y dde. Dyna oedd yr heswm oedd o'n dewis Wolo. Oedd o angen rhoi hwnnw allan a fe benderfynodd o. Ond pan ydych chi'n chwarae'ch gêm gyntaf ers fain 5 mlynedd, mae na beryg bod chi'n mynd i dynnu llun yn y gar, Malcolm. A ti 37 oed, a ti mond yn ymarfer, ti'n mynd cael gema
I daflu fo sydd i fewn i gêm o'r fawr hefyd, mae'n bod tro wedi fod yn anodd iddo fo. Ond ti'n abo corff dy hun pan ti'n 37 a ti'n gwybod pa yma. Dwi'n meddwl beth sydd wedi digwydd, mae'n un o dau o fibers wedi just tynnu a di ystynnu gormod, dwi'n meddwl, o'i llun yn y garo, felly ti'n edrych ar, dwi ddim yn medru redag, dwi ddim yn medru sprintio ddim mwy. Mae'n mynd i gael cyfle i gario ymlaen am dipi, fes ni'n meddwl. Ia, Davies ar ei gefno, cofiwch. Ond Owain Warlo ydio. Ac am y tro beth bynnag. Ia, lle'r eilyddion ar y lle maen nhw. Am gair o adroddiad bach gan yr ymgeleddwr i'r rheolwr. Ie, mi dal yn trio. Stretch bach iddi, bod mwy hyblyg. Edrych sydd mai. Dydy ddim yn iawn. Mi di ddod yn ôl ar a trio eto. Ie, mae Dryn Markham yn pigo ar Penybont, y marn chwaraewyr Penybont. Cam sefyll oedd, dwi'n meddwl, yn hytrach na throsedd, ond oedd e wthiad bach. Oedd. Ond ydyn nhw'n hapus a'r prif reswm am hynny mynd o'r i holi o gol i ddim, y bêl gan Redmond. Brobl. Maen nhw mor hapus, mor barod i herio, ond ydyn efo'r passes mae Marshall yn gwthio fyny, mae Davies yn gwthio fyny ar ochr arall. Wall o'n ôl ar y cae. Gawn ni weld am faint o amser fydd hynny'n para. Ac pan ydych chi'n ystyried bod Rhys Griffiths ei hun wedi chwarae fel amddiffynwr canol yn y gorffennol, falle na ddylen ni synnu fod o'n dewis ddoi y swyddogaeth yna i Wall-off yna. Mae Redmond 1-0 i'r Seintiau. 10 munud gymroddi. Ia, sa'i chdi ystyried dipyn bach oherwydd Penybont dim diwdio llawer tymor yma na ddo. A ti'n edrych ar... Mae heblaw i amddiffynwyr sydd wedi brifo dy Jeffries di dyma Owen-di, a ti'n edrych fysa nhw ar ei cryfa heddiw, sy'n nhw'n rhoi gêm iawn i'r Seintiau. Josefski. Ie, dim ond Hwlffordd sydd wedi ildio llai o goliau na Penybont. Venables. Sut gadw nhw honna'n ffew, maen nhw'n mwynhau hunain. A da chi yn synhwyro bod ni'n dechrau gweld yr hen Seintiau Newydd yn ôl yn dydyn, y cyfnodau o feddiant, yr hyder llwyr ar y bêl. Ond mae rhyw 5 munud bach o gamgymeriadau, ond maen nhw'n edrych yn gyfforddus, Malcolm. A dros yr wythnosau dwytha, ydych chi'n gweld rhyw cyfnodau mewn gemau, lle ydych chi'n gwybod bod nhw'n ôl ar ei gorau. Sbiwch ar Davies di mynd. Williams yn ei ganfod o. Reffel di mynd nôl efo fo. Bil gan Wilson. Wilson nôl eto, Williams a Redmond. A mae Williams a Redmond yn sefyll yng nghanol y cae yna. A maen nhw wastad ar gael. Brobl nôl at Redmond. Lle gan Davies. Redmond eto. Wilson. Sbiwch ydyn Penybont yn dod nôl ac yn ddofn iawn. Mae hynny o bosib yn gwahodd trwbl. Ond maen nhw'n trio hefyd dod yn ei blaen. Os oes bwysau ar y bel gyd i ddod allan. Os oes ddim pwysau, fedrach ddim cario ymlaen cynnydd allan. Oherwydd mae'r bygwth wedyn i'r bel yma dros yr amddiffyn i fewn i bolcha. A dim yn aml. Dyna ni'n gweld Danny Williams yn taro pêl wallus. A dwi'n meddwl bod Wallo wedi'r rhoi'r arwydd. Dyna fo, ie, mae wedi'r rhoi'r arwydd. Dwi wedi trio, dwi wedi methu. Ac rwan ta. Mae yna eilyddio yn mynd i fod. A'r bachgen sy'n dod ymlaen ydy Owen Pritchard. Oedd na sawl un yn synnu bod o'n cychwyn y gêm yma heddiw. Un o'r chwaraewyr dylanwadol iawn Penybont. A felly fo fydd yn dod ymlaen. Ia, ond chwaraewyr ganol cae, neu... Mae o'n mwy o ymosodol gan i weld o'n beth sy'n mynd i ddigwydd os di Clayton. Gan i weld os di'n mynd i fynd yn ôl i'w safle. Ydy Clayton Green yn mynd i symud yn ôl, gan i weld ar ôl chydig o funudau, dwi'n siŵr. Mae Kane Owen mynd yn ôl allan i'r chwith. Mae Kane Owen gael gair o Clayton Green.
Pritchard dod ar y cael y trio. Na ni weld mewn chydig ar ôl ni ail gychwyn. Yep, Owen Pritchard. Sawl gêm i dîm dan un ar hugen. Caerdydd. Sgorio'r 6 o goliau yn yr uwch gyngrair. Mae o'n aelod cry iawn o'r garfan. Wel, be maen nhw wedi gwneud ydy just mynd ymwys yn ôl i fewn i'r canol. Wrth ochr Bog wedyn. Ac oedd Borg a Woody Wiss yn bartneriaeth nad oedd Rhys Griffiths am i weld yn wreiddiol. Mae'n dal 3 yna, Nick. Mae Ben Morgan yn ei canol wrth gwrs. Wedyn mae Georgievski. Fi dwi'n dweud o. Mi fedri di, mi fedri di, Georgievski. Georgievski na ni. Georgievski mae o wedi mynd fel wing-back i lawr ochr de. Mae reit o blaen na ni. A Kane Owen i lawr yr esgyll ochr arall. Mae yna gêm arall wrth gwrs heddiw gêm, wel, disgrifiwch chi fel da chi isio. Yr Eidal yn erbyn Cymru, y gig gyntaf mae'n fyw wrth gwrs ar Esbyrec, chwarter wedi 2. Ydy'r gêm bwysica mewn 20 mlynedd i dîm y rygbi Cymru, wel mae rei yn deud bod i, mae rei bod i ddim. Ond mae'n fyw gan Esbyrec yn ôl yr arfer. Woody Wiss wedi symud yn ôl i chwarae yn y canol. Yn un o'r 3. Ia, dros yr wythnosau dwytha ti'n edrych ar Seintiau, creu momentum ar hyder mae i giro 6 yn ôl yn ôl diwan nes pan nhw wedi mynd allan o Ewrop. A maen nhw ar y brig lle maen nhw bod. A dwi'n ffeindio'n anodd i ymdopi fo Ewrop, 14 o gemau gyd efo'i gilydd. Ond maen nhw'n ôl i'r arfer. A'r peth pwysica a'r anoddau i gael ydy bob tymor rhythm. Rhythm. A ti yn gweld hynny rwan. Bron iawn yn bel hyfryd yn dweud gan Redmond. Ond mae Ote mewn, mae wedi taro hwnna braidd yn drwm a heibio Kane Owen. A mae Kane Owen yn eitha hapus bod hwnna wedi cael ei gwastraffu chydig bach gan Ote. A dal i edrych ag ystyried a sgwennu mae Craig Harrison. Gath ni sgwrs ddiddorol iawn gyda fo ar y pwynt oeddech chi'n neud, Malcolm. Hynny yw, gymaint o gemed i bod, a fel oedd o'n dweud, 4 aelod o staff sy'n gweithio allan amser. Mae'r chwaraewyr yn gallu cael ei gorffwys. Mi allwch chi ddeud wrth ambell chwaraewyr, os yma rhaid ti deithio i'r de wythnos yma, ond maen nhw y 4 mewn bob dydd. A mae wedi bod, oedd o'n cyfaddau yn straen. Wel, mae wedi bod yn straen, a beth o'n ffeindio oedd un ymarfer cyn mynd i mewn i gêm arall dim digon da. Be maen nhw wedi cael yn yr wythnosau dwytha di 3-4 diwrnod i ymarfer, rhywun peth, ailadrodd, a dod i mewn i'r system a patrwm yn ôl. A ti'n gweld o'r cae. Bale yn cael ei cholli ddiwedd pas gad Wilson. Davies. Mae Smith i fyny. Yn pwyllo Manu, y Bale at Marshall. Venables bach iawn dweud i sôn amdano fo. Georgievski. Crawl. A ydych chi'n teimlo bod awdurdod y Seintiau yn cynyddu. Maen nhw yn sydyn fel tas nhw'n gallu delio fo bob peth sydd gan Penybont i gynnig Williams. Wel, 25 munud i mynd a heblaw am yr eiliadau cyntaf lle welon ni yr ymosodwr Crom yn neud yn dda. Da ni wedi weld nhw'n y cwrs cosbys hynny. Dim di cynnig i byd yn ymosodol. Ond hei, pan ti yn rheoli'r meddiant, rheoli'r gêm a rheoli'r tempo, mae'n hawdd ar y munud gan y Seintiau Newydd. Williams. Redmond. Bale at Marshall. Redmond at Williams. Davies. Nawr mae Wilson yn cynnig i hun. Ond amynedd. Mor nodweddiadol o'r Seintiau. Ond na ddim cweit ddigon cywir. Georgievski, efo'r peniad yn ôl. Wedi ddeud efo awdurdod a chywirdeb i wedmygu, Malcolm. Diolch yn fawr iawn.
Ac ar brydiau, ydych chi'n teimlo bod Penybont yn gwahodd helynt. Ond y gic yn cael ei rhoi yn y diwedd iddyn nhw. A sbiwch ar y hogia sydd ddim yn chwarae heddiw am gryfder sydd fanna ar y fainc. Wel, Sean Bradley, Josh Daniels, ti'n edrych ar Astles, a hwnna mynd yn cyddiad i wyddam. Sylwebaeth. A tu ôl y polyn gyda llaw, dwi'n nabod i law dde o, ydych chi'n gweld. Mae Gwion Dafydd, ydych chi? Mae Gwion wedi cael ei alw nôl yr wythnos yma gan y Seintiau Newydd o Fai Colwyn, a hynny cyn i Fai Colwyn chwarae e-bus yn y gêm fwyaf o'r tymor. Ac oedd o yn ôl y sôn wedi bron iawn, wedi ymbil i gael aros nes bod y gêm honno wedi cael ei chwarae. Wedi sgorio 4 gol ar 10 i Fai Colwyn y tymor yma. Ond na, mae'r Seintiau wedi alw yn ôl ac oedd na gwyno allai eich sicrhau chi oedd dilyn y gwefannau cymdeithasol a be oedd gan gefnogwyr Fai Colwyn i ddeud. Oedden nhw'n disgrifio y Seintiau fel clwb oedd wedi bod yn greulon yn gwahodd galw Gwion Dafydd yn ei ôl, a wedyn halen ar y briw ydy'r ffaith diom hyd yn oed ar y fainc. Venables wedi dwy'n y bel. Wel, nes i siarad efo Gwion dechrau wythnos, a nes i siarad efo cyrraedd heddiw a ia, mae'n un rwystredig ar y funud, defnedig pam dio ddim ar y fain crwan hefyd, ond yn sicr o'i un peth, gwranda, os ydyn nhw gadw fo fama ti eisiau gwneud y siarad, yn y tîm, y pencampwyr. Mae gei. A dos a ddim blaenwr, da ni'n gwybod mae Oates wedi gwneud y dda, da ni'n gwybod bod Wilson yn mynd i chwarae fel blaenwr, ond blaenwr. A byddwch chi'n meddwl, mae Zach Clark hefyd i dod i mewn yn dydi. Trudjewski, tas wedi gallu cipio honna. Os na hanner llygedyn di bod mae gan Williams eto. Ac mewn wythnos pan mae cyn flaenwr y Seintiau, Brad Young di sgorio'i gôl gynta allan yn Saudi. Declan McManus hefyd yn gadael. Oedd o'n dipyn o sioc yn y diwedd, Malcolm, bod Declan McManus wedi mynd i Coleraine? Na, dim i fi, oherwydd o'n i'n siarad o Craig Harrison amdan y ffordd mae di ymddwyn o gwmpas y lle. Wedi wneud y ddau, Seintiau Newydd, mae Seintiau Newydd yn wneud y ddau iddo fo, amser gadael. Dwi'n loi fyny, 2 ochr. Ti'n isio un afal drwg. Ie, mae rhaid i chi gael yr agwedd yn does. Yr agwedd o gwmpas y lle sy'n bwysig. Fi'n cofio Meilir Owen yn sôn ddau am chwaraewyr unwaith. Oedd yn cael ei herio gan i gyd chwaraewyr am y gair agwedd. A Meilir yn gofyn iddo yn y diwedd, ti yn gwybod beth i agwedd yn dwyt? A'r chwaraewr yn deud, wel ydw, yr agwedd yw fy Migael. Ond y bel gan Redmond. Redmond yn eitha rhain mae hwnna'n bas hyfryd. Pwy sy'n na? Danny Davies. A yn sydyn y cefnwr de yn penderfynu na i greu problemau ar y chwith. Bel nôl at brobl. Redmond. McGay. Mae'n eitha'r cae ymarfer ar y funud. Y beth rhaid i'r Seintiau Newydd dweud ydy bod i safon canolbwyntio nhw'n bwysig. Pan nhw ddim yn mynd yn gyffyrddus yn y pen yna lle wneud nhw greu problemau hunan. Mae'n lle peryglus i fynd. Marshall. Mae wedi cael ei bel mewn. O, te, oedd am digon tal nag oedd. Davies. Bo sy'n baglu'r effel. Ac yn cydnabod. 22 ar 22. Yna chi, banner Bulgaria. Malcolm yn trio meddwl pa un o'r chwaraewyr sy'n dod o Bulgaria. Sbiwch, mae gennym ni... Dwi'n mynd nabod honno ar y chwith efo'r groes goch, a dwi'n siŵr lle mae honna'n dod. Mae gennym ni'n fach Cymru yna, ni falle na rwy'r cael. A da ni yn ynysoedd y Shetland, cefnogwyr y Seintiau Newydd yn ynysoedd y Shetland, Lerwick. Mae'r byd yn mynd yn wallgo, Malcolm. Go iawn, beth sy'n digwydd? Mae'n i'n meddwl wedi newid sianel am yna rwan. Da ni wedi cael hanner awr o gêm sydd wedi bod yn gyfforddus iawn i'r Seintiau. Ond na awgrym yn y 5 munud agoriadol bod ni wedi cael dipyn o ffair yma. Y ddau dîm yn gwneud camgymeriadau, ryw nerfusrwydd, ond yn sydyn
Mae yna un tîm yn chwarae fel tîm sy'n ben a sgwyddau uwch ben pawb arall yn y cyngor yma. Ond dim ond un gol sy'n ganddyn nhw, a mae hynny'n rhoi gobaith i Penybont. A Wilson ar ei ffordd, mynd ar ei rediad, brobl, anwybyddu fo, sbiwch pwysyn eto. Davies, mae hwnna'n bel dda mewn! A Wilson di dal a'i rediad, ond nath a fethu manteisio. Ond oedd wedi cynnig i hun unwaith, mi ath o eto. A pwy sydd wrth raidd y cyfan, Danny Davies. Ia, jyst oedi gam nath o, ond dwi dal yn deud, gwych gan Davies faint weithio bod wedi creu dain yn byd un lawr ochr dde na. Ond wedyn, mae'n gorau oedi rediad oherwydd dydy'r pwer ddim yn berffaith i fi. Mae'n gret, yndi, mi dylai wedi sgorio, mi dylai fo. Mae o ddain yn amddiffynw, yndi. Jyst slofa dyn lawr yma. A jyst a ddasa dy draed, digon da i siapydd y gorff, a wedyn nath o wneud rhan fwy'r pethau gywir, ond dim y cyfeiriad ar y bel. Y cysylltiad na mae eisiau acar i droed, dipyn bach fwy i adael i fynd i fewn i'r gol. Ac i gadw y ddesgyl yn wastad. Ac yn edrych yn falchach na'r baneri i gyd. A falle mai dyna'r ochr o'r cae sydd yng Nghymru. Ochr na, da ni'n swydu, da ni'n iawn. Yn y cwamser, cyfle i Kane Owen greu argraff. A mae'n chwarae y bel ddiogel. Nawr, sbiwch ar y brwydro yma. Ond i bod S40 di rhoi diwedd i sylwebu ar wrestlers yr 80au. Da ni wedi cael cardiau goch cofio dros y blynyddoedd efo'r dau dîm yma. A mae Bryn Markham Jones, ychydig bach allan o'n llun, ychydig bach allan o'r llun, yn sefyll ac yn edrych ac yn meddwl, reit, a dawai hyn ddiffodd McGay a Venables yn ei chanoli. Bog oedd yn ei chanoli hefyd. Mae Borg o bosib yn mynd i fod yn un o'r rei sy'n cael pregaeth, ond os oes ddyfarnwr garech i gael hwn ydi o. Mae o yn brofiadol, mae o hefyd yn bwyllog, a mae o angen cymorth. Yn te? O Green, oedd un ond, oedd i wrtho nhw. Yna mae o. Siwr na bod jyst ydi canol ac McGay. Ond nes i ddweud McGay yna. Ac 16 ac 16. Neu 32. A da ni wedi chwarae 32, o na, 33 munud. O, yma bell. Bron iawn yn berffaith. Sylwebaeth, dwi'n meddwl bod un yn mynd i gael cardi bel nhw. Ia, mae'r neges yn glir yn dydi. Os wneith hynny ddigwydd eto, da chi'n gadael. Mae'n dau yn yr un yna, ffordd o'r resto. A mae hynny dim ond o bosib yn fwy o ergyd i Penybont. Mae Borg rwan yn mynd i golli gêm nesa Penybont oherwydd y garden felen yna. Dwi'n gobeithio, bydd chwaraewyr rygbi Cymru yn gwylio yr digwyddiad yna am prawa. Ie, mae Borg wedi cael carden goch unwaith y tymor yma'n barod. A McGay, wel... Mae Gay yn gwybod sut i rhoeddi hefyd, ond newydd gael ei garden goch y Borg. Nerbyn met nath o golli gêm diwetha. A mae'n ôl mewn steil. A gollon nhw'r gêm yna, pryn nhw un gol i ddim fod cael ei rydych y cae. Gollon nhw un gol i un. Lle mae El Bandito pan da chi eisiau fo? O, mae Georgieff di cael ei benni honna dyn lleia ar y maes ac ar ei neb ymateb. A wyddoch chi be, o bosib bod neb i disgwyl iddo fe ennill y peniad? O, ti'n gwybod be, mae'n erioed i bod o dan yr awyr am ei daldra. Wel, mae peniad lawr, ond mae Venables yn rhoi bloc ar un o'r amddiffynwyr yn lle jyst redag i mewn o'r wrth y bel fel mae'n ei fel arfer. Mae'n rhaid chdi gael crys glas, neu fwy na un crys glas i fewn i gwrs Cosby fan'na. Reffel. Sut jans gyda nhw i sgorio os da mo'n un crys glas gyda chdi yn y gwrs Cosby? Wel, mae digwyddiad fatha'r frwydr yna, yn math o ddigwyddiad sy'n gallu deffro gêm, ac efo 10 munud o'r hanner cyntaf yma. Mae angen rhywbeth i ddeffro Penybont, mae hynny'n sicr, ac ysdyn nhw ddim yn ni ar hyn o bryd. Ti'n hollol iawn. A tactegau gwahanol. Bod yn gorfforol, cryfach. A bod yn niwsans, bod yn ei gwyneba, fel nath OGJ ddeg i gêm. Cos maen nhw wedi cael ffordd i hynna'n. Di fyny rwan y gêm yma, Seintiau Newydd.
Owen. Kroll. Ote nôl yn cynorthwyo. Yna'n gyffurfiad bach twt gan Wilson I lwybr Smith. A mae Smith yn gweld bod yna ymosodiad gan Brobl. Mae wedi cael ei chipio nôl. Ac yn sicr, mae yna fwy o fywyd yn sydyn I weld yn chwarae Pen-y-bont. Maen nhw'n awgrymu y gallen o fod yn dipyn o niwsans. Ac os llyweth iawn maen nhw wedi bod hyd yn hyn. Ech di gofio, di Penybont sy'n di ennill cyn yr holl chwaith na ddo. Dwi'n dweud 2 gêm ydi, ond... O, mae yna gamgymeriad fan hyn, mae reffel yn mynd yna, pwysi yno, Danny Williams. Mae o yn gwneud popeth mor gywir, mae wastad yna, a di McGay ddim yn hapus. Mae'n dal I feddwl am y frwydr yna, dwi'n meddwl. Mae digwyddiad bach fel ti'n deud yn mynd I troi momentum gêm. Wel, mae'n eich di dorchu llewis mwy, os ti ddim yn neud ar y funud. Richard ni gadael i'n sydyn I Jajeski. Yna bel dda mewn i'r Cosby, ac o leia, o beniad Venables, mae Conor Roberts I gofio gwneud rhywbeth. 39 oed y dyn yma, dal yn ei chanol I pan mae'n gol o'i flaen o. Mae'n cael rhyw fath o beniad. Dim digon I gyro'r golwr. Ie, wel mae'n iau na Cristiano Ronaldo. Ond, gymaint o ddylanwad o hyd. Ein eisiau deitha Rhys Griffiths cyn y gêm, ond 29 o goliau mae y tôl efo rwan. A be nath o ddeud, dwi'n mynd I chwarae dim fwy pan mae'n dod yn agos I'w target, a mae I gyfansw o. Ote. Mae o wedi cael hanner cyfle. Bel nôl at Marshall. Marshall I ddod chwech, ac unwaith eto o ergyd Brobl fe nath Lewis yn ardderchog. Fel efo'i arbediad cynnar o. Dwi'n yn siŵr faint oedd yn gwybod am y peth, ond fe daflodd o bopeth at yr ergyd yna. A fysa honna wedi newid y gêm, tasa un yn mynd yn ddwy cyn yr hanner. Ia, beth pwysig I Brobl yn cadw'r bel ar y gol, neu siwr y golwr yn gweithio, ond y bas ma. O, mae honna di mynd heibio'r amddiffyn, mae gan Ote eto, a mae Ote'n sydyn yn ddylanwadol. O, a mae Smith yn rhoi di heibio'r postyn. 2 gyfle I ddyblu'r fantes cyn yr egwyl, ac oedd honna yn un ddyle fod yn cosi cefn yr hwyd. Wel, o'n i sôn gyda am Callum Wilson, Wilson ddim yn agor I gorff digon. Wel, mae Leon agor I gorff gormod I trio basio hwnna i'r gornel. Syniad yn un da I agor I gorff, ond mae'n rhaid I locio dy bigwr yn wedyn, dim rhyw fflapia na ni, locio I fewn a pasio I fewn I gornel bella na. Hwna oedd y cyfle. Goth o afal yn I chydig bach, ond oedd o yn un anodd, mae'n hanner foli, dod o wrth y llawr, jyst unrhyw fath o gyffyrddiad I gadw I lawr, sef I sgorio, ond arbediad campus gan Lewis yn y gol. A ni'n newydd fod yn sôn bod Pen-y-bont o bosib yn dechrau dod mewn i'r gêm, os ai gallu bod yn farw Gelain. Tra mae'n un o, Nick. Da ni siarad am 6 munud cyn yr egwyl yma, a maen nhw wedi hongian mewn yna. Ti'n gwybod geith o ella mymryn bach o siar y gêm yn yr ail hanner, neu ddiwedd hanner gyntaf. Basg. Davies. Redmond, Williams, Brobl, Marshall, gan sefyll. A mi fydd yn y bont yn sicr os anw mewn un I ddim ar ei hôl I yn ddigon bodlon. O, un cwestiwn am hynny. Just rhyw beniad bach o hanner cyfle I Venables ac ar dechrau'r gêm lle fel o'n I Crome. Cyd sgoriwr ucha uwch gyngor Cymru efo 10 o goliau fo ar Rhys Hughes o Gei Conna. Ie, yn modd cystadleuaeth, sti, mae'n di sgorio 14-15 o goliau, a dwi'n meddwl, dwi'n di gweld digon I rei barn iawn yn y feto, ond mae wedi dangos llachia bach efo'i gyffyrddiad cyntaf a'i rediadau wrth yr ysgwydd yn hanner cyntaf yma, I feddwl, oce, mae'n mynd I fod yn llon llaw. Ie, pan da chi'n olynu, Brad Young
a Declan McManus. Mae gennych chi fwlch i lenwi ac mae gei yn pregethu. Brad Young i fi yn gold dust. Pan oedd tîm chwarae sâl yn mynd i troi y gêm ar ei ben oherwydd oedd o'n mynd dibynnu ar chwaraewyr i gwmpas i greu gol. Oedd o'n mynd i wneud fath i hun, oedd o'n dda. Ond mae'n hawdd anghofio, mi oedd Declan McManus ar un cyfnod hefyd yn ennill cyngreiriau i chi'n dod. Tymor cyntaf, pan oedd o fyma dros 30 o goliau, bob dro oedd o'n mynd ar y cael, chdi gwybod pan o'n mynd i sgorio, oedd y meddylfryd na ganddo fo, o'r hyder na, oedd y goliau yn edrych yn mwy iddo fo, oherwydd oedd o'n sgorio gymaint. Bob math o goliau efo cofio. Yn y cwrs 6 nes allan i bocs. Ie, da chi'n teimlo bod uwch gyngor Cymru wedi gweld diwedd cyfnod efo Declan McManus yn gadael. Ac y cwestiwn ydy... Na do, dyn nhw ddim wedi cael eu pres am Brad Young. Malcolm yn gwybod, dyn nhw wedi cael eu pres. Bydd y datganiad Mae'n gymaint o brinder pres yn Saudi yn does, dwi'n mynd syndi. Mae'n gymaint o brinder pres yn Seintiau Newydd, o'n i'n meddwl bod chdi am ddweud. Marshall. Mewn i 5 munud ola yr hanner cyntaf yma. Ond yn bas hyfryd. Wilson. Mae yna amddiffyn gwan yn fanna. Y bel at Marshall. Mae Lewis ni gwylio hi ac yn hyderus gadael iddi. Cefnogwyr Penybont. Chwarae teg ydyn nhw. Bont Army, dyn nhw yn bell o y Toon Armies ys yma. Wembley, here we come. Away the lads. Mae yna gêm fawr fori, mae'n rownd derfynol, tlws adran Genero fori. Abertawe yn erbyn y Seintiau Newydd, a mae'n fyw ar S4C. Yr rhaglen yn cychwyn am chwarter wedi 5. Felly cofiwch am honna fori, chwarter wedi 5, Abertawe yn erbyn y Seintiau. A tlws cynta'r tymor i'r merched. Ote. Jojeski efo fo. Nath o'n dda i gipio'r bel. Ote. Ie, hwystredig braidd. Ac y gic. Ti'n cofio pan oedd hwn gyntaf y siri Aberystwyth, Jojeski fa? Oedd oedd ha whippet fach dweud. Mae'n mor gyflym. Ond oedd o anaf ofnadwy blwyddyn dwytha. A oedd allan am fisoedd. Mae wedi dod yn ôl yn gryf. Ond yn dangos diffyg cyfrwng Ote, pi bach. Ond dwi eisiau hwn sgorio i ni gael gweld ydy o'n gallu taflu tîm dros ben yn yr awyr fel oedd o yn ei wneud cyn i anaf. Dwi'n yn siŵr am hynny rwan. Rôl cael ei gyrra gan Williams. Mae Williams wedi cael hanner campus. Pryn heb chi sylwi, gwneud y pethau twt yn y lle mae angen bod. Cam sefyll. Wel, dwi'n tybiad fydd o'n weddol fodlon i arbrawf bach efo Owain Wolo yn yr amddiffyn ddim wedi gweithio. Ond maen nhw wedi cael sawl dihangfa. Maen nhw'n edrych yn gadarn. Maen nhw'n edrych bod nhw'n ddim lot o waith ydi ar amddiffyn efo. Ti'n bod, ma'n di-ildio, ma'n twylffordd fel nes ti ddeud, sydd di-ildio llai. Maen nhw'n daclus, maen nhw'n drefnus, maen nhw'n disgobliedig, ond maen nhw'n colli y ro. Ti'n bod, y frwydr ma'n ganol cae. Dyna ydy'r broblam gyda fi. Sbiwch ar Davies yn mynd ar edrych. Mae tu ôl i Owen, mae Davies di'r rheoli hi ar ei frest. Mae honna mewn i'r cwrt. Ac oedd hi'n bwysig iawn bod na rangipiad fanna yn y cwr Cosby. A mae yna gyfle am wrth ymosodiad o bosib. Venables, mae'n ddwfn iawn. Josefski. Just oedi ar y bel dibyn bach ac roedd llawer opsiynau flaen. Ond well gan Penybont sy'n dod allan o'r cefn. Wel, un anaf sydd wedi bod mewn gwirionedd yn der anaf i Wolo mewn y hanner sydd wedi symud yn dda. Y bel gan Williams. Felly, gobryn fydd yna lawer amser. 2 funud o amser ychwanegol. Ddiwedd o'r hanner cyntaf yma. Pasg. Fel yna ni ddisgwyl, Penybont sydd bod yn gystadleol. Ond i fod digon apus ildio'r meddiant do, ond mae rhaid chdi feddwl, pan ti'n gyro'r bel yn ôl, be di'n y gynllun di?
sut wyt ti'n mynd i greu siawns am gol? Sut ti'n mynd i bod yn ymosod, gwrth ymosod rhan fwy o'r amser, ond lle mae dy gyrth di? Faint o gyrth gynnwch chi mewn cysylltiad efo'i gilydd i wneud rhywbeth digwydd? Redmond. Marshall. Brobl. Wilson. O, y bel i'm cyrraedd. Jajeski. O, dim cosedd ar clôl y dyfarnodd y gadael y gêm fydd ni blaen. Mae o'n anhapus iawn am hynny. Marshall. Mae'r Seintiau yn gwybod mae mater o gadw meddiant ydy nawr. Pasg. Yr un gol felly yn gwahanu'r ddau dîm ar ddiwedd yr hanner cyfforddus i'r pencampwyr. Gol gampus gan Danny Davies i beniad o mor bell nôl ar 10 funud yn gwahanu'r ddau dîm, ond mi fydd Rhys Griffiths yn ddigon bodlon. Mae'r Seintiau di methu cyfleon eraill. Maen nhw dal yn y gêm ar sgôr ar yr egwyl. Y Seintiau Newydd 1, Penybont dim. Diolch yn fawr, Nick. Ie, gol Danny Davies yw'r gwahaniaeth ar hyn o bryd. Newn ni ddadansoddi'r cyfan yng Nghymru Owain Tudur-Jones yn y man. Ond yn gyntaf, y fori fe fydd tlws cynta'r tymor yn cael ei ennill pan fydd Abertawe a'r Seintiau Newydd yn mynd ben yn rownd derfynol tlws yr adran. Fe ath criw sgorio i ddalan gyda'r Seintiau cyn y gêm fawr. I think the position we've found ourselves has probably shocked quite a few people, because last year we was in the bottom 4, so we was really disappointed, and we knew we had to be better than that, and we've absolutely done that. And I think it has come to a shock for some people, but not for us. We knew what we were capable of at the start of the season, and I feel like we're showing that week in, week out. The players they've brought in and the way they've made us gel within pre-season, I think it's really helped, and I think that's shifted our mindsets to be a lot more positive, and I think that's probably had a massive impact on how well we're playing. The club has become semi-professional this season. I feel like that's a big step for the club, and yeah, it's a big step in women's football. This club has got great backing, got great owners, and they want us to do well, which is always a positive. Every player is on board here, and they know the vision and where we want to go, and everyone's on the same page. I've always said from the start I want to win the league. I haven't come here to just to pot about in the league. Yeah, I really want to push on and get some silverware. Maria Francis Jones ar y dde iddi. Francis Jones yn mynd I hun ac yn taro'r trawst. We're a new team, but I feel like we don't look like it. I feel like we look like we've been playing together for years. Mae'r season so far di mynd yn dda iawn. Da ni probably I bob arall di wneud yn well nag oedden ni meddwl byddwn ni. Dwi'n meddwl just yn cael sgwrsiau efo genod oedd yma cynt, ti'n bo, fatha underdogs, falle byddwn ni di bod ar gyfer lot o gema, a da ni di, wel, da ni deffri di profi, da ni yma I roed statement bach i'r league I gyd. This season is not like any other season. You've got clubs that have really stepped up their game, and it's exciting to be in. The last couple of seasons it's very been between Swansea and Cardiff City, but you've got loads of teams competing to be in top 4 or for the relegation zone, so it's a very exciting league to be in this season. O, fath y tîm, da ni yn edrych ymlaen at y cup final yn erbyn Abertawe. Obviously, hanes di cael ei creu yn barod, fel bod ni yn y final anyway, ond da ni eisiau creu mwy. Fath y tîm, da ni really determined I dangos be da ni'n gallu wneud. Swansea are a really strong team. I feel like there's a few players we'll probably be keeping an eye on, but as a whole, they're a very well put together team, and we know it's going to be difficult, but we know what we need to do, and we're ready and we're excited. I want all our teammates to remember that if we believe in, we can do it, and
not to get our heads down if something goes wrong. Mae Lexi Jones yn y munudau ola wedi rhoid y Seintiau Newydd ar y blaen. We've beaten them twice this season. The game isn't going to be like the games that we've played them this season. They'll come out fighting and they'll want revenge on us, but we'll also be fighting as we've never won a trophy before. So it will be a very competitive, good game, I think. We've never reached a final as a team, so to win it would just be incredible, and we're so excited, but we're just proud of ourselves to get into the final. To win it would be amazing. Wel, mae tîm dynion y Seintiau wedi domineddu y gyngrair yma am flynyddoedd. Mor braf gweld y menywod yn creu argraff yn y brif adran, ac mae'r cyfan yn fyw fori. Abertawe yn erbyn y Seintiau Newydd, rownd derfynol tlws adran Genero am gwarter wedi 5 yn fyw ar S4C. OK, ni nôl, mae Weinton Jones wedi ail ymuno, a fi, Owain, dy argraffiadau di o'r hanner cynta yna? Dim syndod o beth da ni wedi weld. Penybont ffeind yn anodd ar y degau i achosi unrhyw fath o broblema yn ymosodol. Maen nhw wedi cadw siap ar y degau yn dda. Dwi'n meddwl y siom fwyaf iddyn nhw ydy maen nhw wedi brwydro'n galad, ond i ildio unig gol y gêm hyd yn hyn o set piece, o gig gornel, gafodd i chymryd yn fer, mor siomedig. Mae hynna'n rhwystredig dros ben i unrhyw reolwr. Dyna fydd yn siomi Rhys Griffiths, ond mae gen fo gyfle rwan i gael gair efo chwaraewyr, neu'n siŵr bod o'n digwydd eto. A hefyd, os ti'n gweld rhywun yn sgorio drwy redeg 10 llaeth yn bwrpasol, efo rhediad nerthol, a maen nhw'n hongian yn yr awyr am sbel, oce. Ond mae Danny Davies yn llonydd yma. A dyna fydd yn siomi, mae yna 3 amddiffynwr, just ddim cweit yn gallu chyrraedd hi, ond o safbwynt Danny Davies, mae hwnna'n beniad da, amhosib i warbed i, felly, fydd hynna'n siom o safbwynt Penybont, bydden nhw jyst yn gobeithio trio creu cwpl o gyfleoedd i hunan yn yr ail hanner. Siom o safbwynt Penybont. O ran y Seintiau siom, bod nhw heb sgorio mwy nac 1 gol, achos maen nhw wedi cael y cyfleon, fel ni am weld. Yndi, maen nhw wedi cael eu cyfleon. Fel dwi'n sôn, Penybont di amddiffyn yn dda ar y degau, cadw siap, ond mae yna gyfleon di dod. Mike Lewis di gorfod gwneud yn dda, a ti'n sbio ar y cyfle yma. Gafodd ei greu gan Brobl yn ganol cae, efo symudiad clyfar, pas dda, ddeallus, pwysa'n gret, a'r croesiad yn dda hefyd. Wilson just ddim cweit yn gadael i'r bêl ddod ar draws i gorff digon, a rhywbeth tebyg yn fama, neu yn groes o rhywbeth. Hwnna'n gyfle yn fawr gan Leo Smith. Mae Leo Smith, pa ma o'n yn gadael i droed o, mae'n meddwl fod wedi sgorio. A ti just yn gweld ti, just yn crymanu'n symud i ffwrdd o'r gol. Mae di agor i gorff i fyny twtch bach yn ormodol, ond agos dros ben. A maen nhw wastad yn mynd i greu cyfleoedd. Ti angen reidio dy lwc ar y degau pan ti'n dod yma, ond fel dwi'n sôn, os ti'n mynd creu dim byd ei hun, ti byth yn mynd i ennill i gem. Ti'n efo sôn am Mike Lewis, golwr Penybont. Adam Prisbeck ddim yma heddi, mae fe'n dost o be i ni'n deall, ond Mike Lewis, Owain, wedi wneud yn dda, a di wneud arbediadau da iawn. Be di'r term da? By hook o by crook. Dim ond sut ti'n stopio nhw. Mae di gwneud i swydd yn fama. Dwi'n meddwl efo wddw neu wynab, just cadw hyn yn fawr, chwarae teg iddo fo. Dim yn hawdd dod i fewn i'r tîm. Ddim di chwarae llawer o pêl-droed tymor yma, a dod i fewn yn erbyn y pencampwyr, ond mae di gwneud yn iawn, dim problem. Ti'n gweld y fa, mae Brobl ddim yn cael y cysylltiad gorau yn y byd efo droed chwith, ond dal i fod. Lewis yn y fan ar lle, gwneud i hyn yn fawr, aros dal i dir, arbediad da iawn ganddo fo. Wel, mae yna lwyth o chwaraeon ar S4C Prynhawn. Mae yna pêl-drod byw fan hyn, y rygbi mas yn yr Eidal i ddod wrth gwrs, a hefyd bach o MMA, apparently, fan hyn, yn y Seintiau Newydd. Owain, be nesti o'r, be oedd yn mynd mlaen fan hyn? Reit, os dwi'n cymryd y lein broffesiynol, da ni'n licio gweld hyn. Plant yn gwylio hyn o'r llall, peidiwch o gwneud. Ond, lein bersonol nes i'n joio hyn, Sioned, o hyn fatha rhyw throwback nôl i'r 80au, a ti'n gweld y fama Chris Venables, y tad o'r grŵp, just yr headlock bach yn deud, oi, cadw dy ddwylo oddi ar y met i, boi. Ac o be dwi'n glywed, rhywbeth tebyg di digwydd blynyddoedd yn ôl, Malcolm Allen yn ei chanol i, yn hybrid, dwi'n meddwl. Nath o ddechrau rhyw ruck enfawr. So Malc sy'n mynd gwneud hynna dyddiau yma, mae'n bihafio wrth gwrs, ond fatha mynd yn ôl i'r hen ddyddiau. Nes i'n joio yna. Ond just, be ti'n credu yn seicolegol mae hwnna'n gweud am Penybont, dydyn nhw'n, dechrau, mynd bach yn... O'n i'n sôn yn y Sylwebaeth Saesneg efo Dyl,
Ella oedden nhw angen rhywbeth, oherwydd oedden nhw chydig bach yn pasif. Ti'n gweud bod ti'n moyn i nhw fynd amdani? Wel, mynd amdani, mae yna gyfnodau lle mae rai chdi fynd ar y droed flaen, mae rai chdi drio upsetio Seintiau Newydd, felly weithiau mae rhyw ddigwyddiad bach fel yn gallu upsetio, cael nhw allan o'i rhythm, a fydd angen chydig bach, ella ddim cweit mor extreme a hynna, gymaint o reslo, ond dal i gael y tân yn ei bolia yn yr ail hanner a gobeithio na nhw greu rhywbeth. Wel, Owain, ni am gymryd hoi bach nawr, achos ti wedi cael y job pwysig wythnos yma o ddewis enillydd gôl y mis. A ni am weld e nawr. Masyn yn gyrchol o Phillips di cefnir yn ddiffyn Phillips codi dros ben y golwr i gefnir wyth. Hwna'n gol wych gan y Flint a Jake Phillips. Watts, mlaen, tuag at Owain Jones. Sotliad hyfryd at Ben Armon. Nôl at Owain Jones yn y cwrt Cosby. Owain Jones ar drydedd i Holford. Jacob Owen yn glirio. Owain Jones yn cael blaen i droed iddi. Ben Armon yn curo Lewis Beach. Mewn i'r cwrt Cosby o Ben Armon yn mynd. Rownd y golwr, mae'n bumed. Mae'n glawi o golau fan hyn yn Holford. Eason, ochr o'r newydd. Mewn i'r canol. Cael ei roli dda gan Danny Williams. Oddi ar ei frest am gol. Mendes yn sgwared. Buck a Buck i gefn y rhwyd a dyna ni siawt. Dim gobaith i'r golwr. Seintiau wedi cipio'r bel mewn lle peryglus. Tier yn mynd i hun o belltar, a Tier wedi rhoi y Seintiau ar y blaen yn barod. Ie, ni wastad yn cael ein sbwylio gyda safon y goliau fan hyn ar sgorio, ond Owain, pwy i ti di dewis ar gyfer gol y mis? Reit, enillydd gol y mis i fi, Ben Armon. Chydig bach o wahanol, ond ni'n teimlo bod yna un gol absolute belter o bellter os rhywbeth. Ond i licio on, chydig bach o wahanol. Symudiad bach neis, da, y cyffyrddiad yma, dyna pam ydi ennill chi. Cyffyrddiad rownd yr amddiffynwr. A wedyn, ti'n gwybod, dwi wastad yn licio gweld ymysodwr yn mynd rownd y golgeidwad. Mynd â fi nôl i ddyddiau Ronaldo, y gwreiddiol, y ffinom os lici di. Felly, y cyffyrddiad i fynd rownd yr amddiffynwr, hyfryd, a wedyn rownd y golgeidwad. Ben Armon. Wel, llon gyfyrchiadau mawr i ti, Ben. Reit, Owain, diolch yn fawr am dy gwmni di. Fi'n mynd i adael i ti fynd lan. Sori, i'r pwynt sylweddi i gadw cwmni i Dylan Ebenezer. Ond cofiwch, allwch chi weld holl uchafbwyntiau'r penwythnos ar ein rhaglen uchafbwyntiau sgorio. Nos lun gyda fi a gweddill y crew ac eto nos fawrth am hanner ar wedi 6 ar S4C. Okay, mae fel musical chairs fan hyn pnawn yma. Josh Daniels, hello! Thank you so much for coming to join us. Out injured at the moment. We'll talk a bit about that in a bit. But first of all, your impressions of that first half? I think started off both were a bit nervous at the start, but I thought we Redo and especially Dan Williams in midfield, we controlled it a bit. Grew into the game and obviously missed a couple of big chances as well, which we'll be disappointed about, but falling into the sort of fighting side of things and set play, so hopefully we can get our own game back on track here. Yeah, we've been spoiled this season in terms of the rivalry that's developed between you and Penybont. They've pushed you so much this season. Obviously, they got that win. You got payback then in the game here. What's it been like coming up against them and having them sort of breathing down your necks this season? It's good, to be honest. It keeps us on our toes. Obviously, we've been trailing most of the season, which is unlike none of us has really experienced that. So I just think, obviously, with Europe and being over and stuff now, I think it's nice to sort of focus on the league again. And credit to them, they've been obviously very good as well. So I think we just need to look after ourselves now and just go out and try and win as much games as possible. You've just mentioned Europe. I've got to ask you about it because it's been a historical season for TNS playing in the Conference League. Just tell us a bit about the journey, what it was like, and I guess what you've learned as a squad and how you've grown because of the experience. Yeah, I think, you know, obviously that's what we want to achieve. We want to try and play at the highest sort of level we can, and it's been an ambition of the clubs for a long time, so it was nice to get there eventually. The experience was amazing. You're playing against different teams, different cultures. It was a great experience all around, but like I say, it doesn't last forever, and this is our bread and butter at the end of the day. So it was lovely to go out there and play all them big games, but we just have to try and win this league and whatever trophies is left now.
And of course a Welsh Cup game to come next week as well, still in all competitions. Just how determined are you to do what TNS always do best and win everything? It would be nice to get a treble, to be honest. It's still on the cards, like you said, so just like I say, try and win this league. Obviously Penybont's right down our necks, and I think, you know, a treble would be amazing. After last year as well, it would be very good to sort of get the 3. I know we missed out last year, but yeah, it would be right up there. And a cup final against Aberystwyth to come as well, the League Cup final. Big question, will you be fit for that? Are we going to see you on the pitch, Josh? No, unfortunately, I think that's probably me out for the rest of the season. Oh gosh. Yeah, I'm booked on for an operation next Friday on my ankle. It's been sort of playing, it's been on my mind, and it's probably the last year and a half, to be honest. So I've played through Europe and stuff with it, so just got a scan, you know, when I was playing in Europe, and I needed a bit of a clean up and a bit of reconstruction of my ligaments, so I'm booked on now next Friday. So I think for me now it's probably even to be back for off season in Europe again, which isn't ideal, but for me to get back playing at my best, which I haven't been probably in 2 years, you know what, it's what I need to focus on now. Well, best of luck with the operation and with the rehab, Josh. Just quickly, second half about to start. What are you expecting? What do TNS need to do just to make sure that they get those 3 points? I think it's just make sure we stay tight when they're breaking on us, and take our chances. I think we had a couple in the first half that the boys they'll be fuming they missed, to be honest, knowing them well. So, and try and not give away too many set plays, because I think with Kane Owen on the ball, he's deadly at set plays. So you know, just trying to keep it tight and keep on the ball in possession. Well, Josh, really appreciate your time coming to talk with us, and best of luck with the injury and the recovery as well. Fel I chi'n gallu gweld, mae'r tîmodd yn barod I fynd fan hyn ar neuadd y parc ar gyfer yr ail hanner. Felly newn ni ail ymuno a'n tîm sylwebu ni Malcolm Allen a Nick Parry. Sioned, diolch o galon. Ac Malcolm wrth fi'n gweiddi lawr o'r chwaraewyr yn ei hannog nhw. Ac be ddaw, be fydd yn wahanol, be fydd yn newid, ac mae rhaid I rhywbeth newid y safbwynt y dyn yma. Ac i'r Gymraeg hefyd, de. Ti'n gwybod, da ni eisiau mynd am y 7-8 gêm dwi'n lle mae dal yn gystadleuol ar y breg na, lle da ni'n dal yn gorau gwrthio'r Seintiau Newydd I giro, yn lle reid y camgymeriadau bach iddyn nhw giro'n hawdd. Ti eisiau neud ti mor anodd a fedri? Ie, dim ond I a'ch atgoffa chi, os enillydd y Seintiau heddiw, maen nhw 6 pwynt yn glir, a wedyn maen nhw'n chwarae nos Fawrth yn erbyn Caernarfon. Tasen nhw'n ennill honna hefyd, mi fydd ei 9 pwynt a dim ond faint 7 gêm o'r tymor yn weddill. Felly dyna mor arwyddocaol ydy'r 45 munud nesaf, achos yr unig tîm a gosi bodiau traed nhw wrth gwrs ydy Penybont, ac 1 gol sy ynddi. Dyna ydy'r llygedyn o obaith yr ymwelwyr. Ac mae wedi bod yn wythnos o straeon. Declan McManus yn gadael, Brad Young yn sgorio ei gol gyntaf allan yn Saudi. Yn I woli, Malcolm. Colli yn I woli, oedd am rhan o'ch bywyd chi, dwi'n gwybod. Oedd, dylanwad mawr ar bywyd fi yn Watford efo Tom Oli I frawd, wrth gwrs. Tom oedd y cyntaf yna yn y ffordd I fi, wedyn at yrni ddod ac I helpu fo I y ffordd i'r bechgyn ifanc. Sa fi, dwi wedi colli count o faint o bres mae y ddau yna wedi wneud wrth y ffordd I chwaraewyr ifanc I ddod nhw drwad i'r tîm cyntaf, nhw'n cael ei gwerthu ar neu aros yn y clwb. Di wneud chwaraewyr allan o chwaraewyr ella dyla ddim wedi wneud bywoliaeth allan o'r gêm. So gwych i'r ni bach, a beth oedd o'n mynd 91, cofia, dyn ffit ofnadwy, ond y dementia di gael gael yna fo. O dan drwyn, Bryn Markham Jones, ie. Chwarae teg I Redmond. Mae o'n cydnabod I fai, ond bobl bach. Dwi'n cofio'r dyddiau pan fysa hon yn Carden Felen. Ond dwi hefyd, I fi, da ni'n Redmond, da ni'n abod o dros o blynyddoedd. Da ni'n ddech chi rwan. Mae'n gwybod beth mae'n neud yma. Mae'n gwybod union beth mae'n neud. Ia, mae'n hwyr. Ia, mae'n ydi ymroi I fewn I dacl. Mae'n ddim breicio. Na fo. Digwyddiad felly, yn mynd I danio Penybont y bed. Nôl mewn, gan Green. O, mae yna hanner cyfle fan hyn. O, Venables ar fi'n tanio.
Ac o'n ergyd wedyn gan Borj ac yn sydyn mae gan y Seintiau gyfle wrth ymosod efo Ote. Ac yna'n argyhoeddi'r hediad Ote. Dim o gwbl, ac araf hefyd, de. Ti'n gwybod, oedd hi drwy'n o'r rhedeg yn gyflymach, dwi'n meddwl yma, ond dwi'n edrych ar... Mae'n rhaid fod just mynd amdan yr amddiffyn, wedyn mae'n 3 neu 3. Cymryd un y ddau o'r amddiffynwyr allan o'i ffordd ar ei ddebel i fewn. Dwi'n dal i roi'n hancas nôl ym hoced yn meddwl am yr unell honna. Ond mi soniwch chi ychydig eiliadau cyn yr egwyl, oedd na ras rhwng Ote ag George Esger. Nathach chi ddeud fanna, oeddech chi'n syni diffyg cyflymder gan y blaenwr. Dwi'n di gweld digon o'n ofoli, a mae'n disgwyl gymaint sgoliad, dwi'n trio ffeindio ffordd. Dwi'n di gweld digon yma, a dwi'n di gweld pa safon ydy ffordd mae'n gorffan y glinigol. Yndi, ond just 2-3 llathan gyntaf na, just i dynnu'r wrth chwaraewyr hefyd, dyna beth dwi'n chwilio amdan. Mae Venables di colli honna braidd yn hawdd ar bêl gan Redmond, a mae Redmond ni gadael i Leo Smith. Brobl i ganol Caed Williams. Davies. Bel allan at Brobl. Cael ei wylio gan Joseski. Gwaith da ganddo fo, tafliad fydd i'r Seintiau. Da ni wedi sôn am McManus, ni'n sôn am Young, da ni'n sôn am Ote. Mae Zach Clark, wrth gwrs. Mae o di symud yma. Do, mi'n eitha wella efo y ffordd i bob dydd, a gweithio bob dydd, a gweithio galad, efo'r hyfforddwyr sgynno fo yma. Sam cwestiwn am hynny. Ond ydy o fyny'r lefel yma hyd yn hyn, nac, di o ddim. Ond dwi'n meddwl, y symudiad i'r 3 arall i Gaernarfon yn bonws mawr yn yma ni Canafan a Lock ac hefyd y Hudson. Mae yna gysylltiad cry iawn yn amlwg rhwng y 2 glwb yna nawr. Bydd i ddifyr gweld os oes ar 3 nhw'n cael chwarae yn y gema ail gyfla. Fydd Caernarfon yn yr ail gyfla rwla herwydd maen nhw'n y 6 ucha. Mae hwnna'n bwynt da. A mae'n siŵr fod yna drafod i bod. Bêl gan Pasg. Sydd wedi cael pnawn chydig bach yn rhy hawdd o safbwynt Penybont. Sydd wedi cael ei herio lawer. A mae Gehi, wel yr unig herf sydd wedi bod iddo fo mewn gwirionedd ydy mi Ornes Leslo chydig munudau cyn yr egwyl. Williams. Yr hediad gan Pwy Davies. A fydd off Lewis. Davies yn disgyn. Lewis di gwneud digon. Oedd hi'n bas fendigedig, oedd yr hediad hyd yn oed yn well. Green yn cael ei lorio. Chwaraewch ymlaen bydd y dyfarnwr. Reffel. Mae Danny Davies di aros lawr. Oedd hi'n dacl efo Lewis y golwr. Felly oedd hi goes o'n syth. A nath Lewis lanio ani. Felly mae di gorymestyn y ffordd anghywir i'w Ben Glyn. Oedd ei rediad o yn ardderchog. A mi ddoth Lewis. Dan Williams yn pasio'r bêl, am bêl perffaith. Y cyffredau gyntaf methu jyst cael gafel ni. Wan, mae'n jyst glanio. Glanio yna ni fydd o'n oce ar hwnna. Di troi i pyn bach. Edrych a, o'n i bod bod i goes o'n syth. Na, goed, mae o'n iawn, mae'n plygu. Yn hanner siawns. Mike Lewis ddim yn argyhoeddi fi'n y gol. I ddod allan mwy dewr. A mi gododd Davies hefyd yn dod cyn mynd o lawr. Ti sôn lot o weithiau am chwaraewyr yn overlapio. Wel, nes i open ar Danny Davies yn glefar yma, undolapio, felly dod si fewn i'r amddiffynwr ar y chwith yma hyn. A da ni wedi sôn gymaint am hwn i waith tawel o. Mae'n gei pethau mor gywir, ond mae yna basan ar o'n does. Dwi'n licio erioed ffordd mae o'n daclus, a mae o'n ddim yn ei bel i ffwrdd llawer, ond mae o wrth i fod efo'r job, be dwi'n gael efo Mark Pembridge y salwm, lle oedd o'n just cael bylcha, just y job bler a budur os ti'n licio, just i gyda'r peli. Sean Bradley yn ei canol nhw, Sylwebaeth hefyd. Ac Astles ac eto. Da ni'n gweld Gwion Dafydd. A mae Mainc y Seintiau Newydd. Fasa nhw'n, da chi'n dweud, mae Bodden yma, mae Jordan Williams, Holden Clark, Ben Clark. Dyna di'r 4 yna sydd oedd wrth y cae yma a teina. Nach di dîm sy'n cystadlu neu byn hein am y pencabwriaid. Y ddau dîm. Trin o gymorth ar Wilson fanna. Reffel.
Mae'r effod i gael llawer iawn gormod o'i waith yn ddwfn o safbwynt Penybont. Williams, rhy hawdd iddo fo. Wilson. Mae'n i gael ail gyfle, mae Ote o'i flaen o. Unwaith eto. Wilson di cadw'r meddiant na mae'n rhaid gwneud rhywbeth efo fo. Williams. Redmond yn ei lledu hi. Owen, tackle dda yn doedd yn yw. Hollol gywir. Ond mae Seintiau yn symud y ail chwarae mor sydyn. Sa'n cyfle gan Penybont i edmygu gwaith amddiffyn yn yr agor i wneud. Marshall. Williams. Un peth maen nhw'n gadael Crawl i fyny'r llinell flaen tro yma, os ydyn nhw'n ennill y bel Penybont. Wilson, mae'n wedi gadw honna'n fyw. Heibio Owen, chydig bach rhy hawdd. O, at y postyn fella. Ote sy'n rhoi i fewn. Ac be yn y byd ddigwyddodd yn amddiffyn Penybont fanna. Ni Ote o mae weno yn dangos. Dio methu coelio ei look. Ond y bel mewn yn gwahodd. Fe ddyled i cael ei chlirio. Mae Ote di gwneud i'n ddwy. Nes di alw i'n berffaith. Ken Owen, mae'n ta hawdd i Wilson fynd heibio ôl yma. Edrycha, mae'n gwybod mae'n dod yn ôl ar ei droedd chwith. Pam ti'n ei dy mewn? Just gadw o'n fynd ffwrna, wedyn blociau. Na, mae'n ei ti'n hawdd efo, mae'n gan ar llad. Edrycha yma, pam neud o'i mewn? Pam neud hynna? Neud o'n hawdd i Wilson. Mae o'n cael digon o le, digon o amser i groesi'r bel i'r corridor ansicwydd, lle mae Penybont yn gwynebu'r gol. Dyn nhw'n eisiau neud i byd i fi. A mae Ote yn just dilyn i fewn ar y postyn pella ac yn sgorio gol hawdd ac eithon tymor yma. Oes da cwestiwn am Mike Lewis i ddod allan dipyn bach fwy? Dwi'n meddwl dylai fo wneud. Dylai fo fwy o bresenoldeb na ddeud hynna a gweiddi a sgrichian. Eitha sy'n ydi ofni yn y ddau o chwaraewyr y Seintiau Newydd, ond y dyn yma yn y lle iawn ar yr amser iawn. Wel, prif sgoriwr y gyngrair bellach, unfed gol ar 10. Fe gymoddi 10 munud yn yr hanner cyntaf i sgorio 9 munud gymoddi wedi'r egwyl i sgorio'r ail. Llawer i hawdd. Ac... lot o gwestiynau i ofyn. A fi Rhys Griffiths ddim yn hapus efo gol fel yna i feddwl faint o dda maen nhw wedi gwneud tymor yma. Fedra fi'n deud, dwi eisiau gwneud clod i Wilson am ryw signal Ken Owen i fewn dipyn bach. Ond come on. Mae'n troed chwith gyda Wilson, fe dyla Ken Owen wybod hynna. Y gwir amdani, Wilson greodd y gynta, Wilson greodd yr ail. Ote, ac mae yna berig fan hyn bod Penybont yn mynd i fod ar chwal. Be gan Brobl yn cael ei gael lawr yn y diwedd. Mae Brobl yn mynd am y bel na, yr ergyn a trwy coesa, am ni ffyn nhw'n dallu'r golwr. Williams. Redmond. Allan at Marshall. Smith. Williams. Wilson. Venables o bawb oedd yn ôl yn taclo ar ei linell ddeunaw ei hun. Wel, mi sonio ni ar gychwyn yr ail hanner be oedd y oblygiad posibl ydyna chi yn glir. 6 phwynt o fantes yn sydyn rhwng y Seintiau a Penybont a maen nhw wedi chwarae un gêm yn llai. Mae honno'n cael ei chwarae nos Fawrth. Dim yn edrych yn gret i bob arall na di wrth gwrs, ond mae rhaid dal bod yn gystadleol, ti byth yn gwybod. Na ddi Craig Harrison. Wrth i fod i ffordd mae dîm o wedi ymatab os ti'n licio o gael ei nocio allan o Ewrop. Maen nhw wedi gyda chwarae 2 gyngrair os ti'n licio ar y decad tymor yma. Mae'r garfan yn un cry, ond mae'n eisiau fynd fo cyr y gêm. Be ti am wneud am tymor nesaf? Ti'n cyro'r pencampwriaeth tymor yma. Be sy'n mynd i fod yn wahanol pan ti'n mynd i Ewrop? Wyt ti'n mynd i recrwtio well oherwydd yr arian sy'n dod i fewn i cael gwella bod y chwaraewyr i fynd yn bellach? Na ni ddysgu rhywbeth bob tro yn meddwl fo. Ia, siom o rei perfformiadau, ond da ni ond yn mynd i wneud y well wrth y gwers maen nhw wedi gael. Wel, yr un broblem. A be maen nhw'n wneud? Ydyn nhw'n edrych ar y gol ar wefan sgorio. Siŵr bod nhw, neu falle bod nhw'n edrych i weld
lle maen nhw'n union yn y tabl? Faint o bwyntiau yn glir maen nhw? Wel, mae Gwion Dafydd dwi'n siŵr edrych ar ei ffôn, mae wedi ffôn i bocad wan, yn edrych beth i tîm bai Colwyn heb fôn o fo heddiw. Chwarae lawr y lôn yn Airbus. Paul Lewis fel nath i gyd amddiffynwr o Wolo yn yr hanner cyntaf, mynd i roi cynnig arall arni hyd i'n edrych yn ffieddal o Malcolm. Oedd o'n y gym nidio'r cofio. Mike Lewis. Efo Dylan Ebenezer. Y ddau yn yr un gamstra. Sgwni os di Dylan Ebenezer di bwsiad o di wrthio fo gormod yn y gym. Mae Dylan yn flin, bod o heb ddeithio bod o'n mynd i chwarae heddiw. Ond na pob dweud Dylan bod o'n chwarae chwaith na ddo. Oedd o'n gwybod tempor yma. Mae'r crisps yn edrych yn dda, Malcolm. Nes ti weld bachgen bach na fo'i Quavers. Colli un o'i fysu. Mae yna greision eraill i gael, wrth gwrs. Williams yn tynnu dyn yn ôl na honna. Garden Felyn yn di mai. Pritchard yn cael ei dynnu nôl. Ie, i drosedd gyntaf o. Ond oedd hi'n Garden Felyn. Nath o arbed neu atal Pritchard ar ei rediad. Fe di ddim cwyno. Fe di Tom Williams ddim cwyno fanna. Ond mi nath o. Do, dwi'n gwybod fel maen nhw yn. Sa fi byth yn. Yna ddwy Garden Felyn wedi cael ei rhoi o'r hanner cyntaf am yr ymladdfa. Ond cyfle i Owen. Roi Conor Roberts sydd prin yn gwybod bod wedi chwarae gêm hyd yn hyn. Oedd i ddwy gol. Tawel iawn. Sori Nick, oedd i ddwy gol i ddim yn gynharach yn y tymor cofio. Ond i Penybont. A mi ddoth y Seintiau nôl i ennill y 2-2. Da chi'n teimlo bod angen rhywbeth fama i bethau newid. Pritchard yno. Owen. Ar ei droed chwyth. I'w chymryd i. Ote yno. Venables efo fo. Ote. Twt ganddo fo. Smith. Marshall. Ote. Ia, Lucas. Ond traed sydyn. Dangos pam oedd o'n Spurs yn yr Academy. A wedyn Queen's Park Rangers. 26 oed. Ddyddiad, neu gym agor o fe, 2 oed flaen o'i fod, dydy? Iep, oedd o'n symudiad diddorol iddo fo, a mae'n dangos mae'r rhwyd y Seintiau'n cael ei thaflu'n bell dyddi yma, dydy? A rai fi cymryd, na i ddeud ymddihiro, oherwydd ffordd nath o ddathlu a rhedag ar o sgorio, oedd o lot ffastach neu drwy nhw. Green yn ôl at Lewis. Si weld, chydig bach. Mwy'r hwydd yn symud. Wood Lewis. Sodiad bach gan Reffel. McGay. Hollol mewn reolaeth fan. Mae'r ail hanner di setlo i baclwm yr hanner cyntaf. Mae'r Seintiau, mae rhaid i chi ddefnyddio'r gair yn gyfforddus ac awr o'r gêm di chwarae. Wych. Davies. Ote. Gwthiad bach ar Ote. Wilson yn casglu. Georgeski oedd yna. Marshall yn cynorthwyo. Digon o amser. Sawl opsiwn yn cael ei gadael gan Ote. Smith methu manteisio. Syniad yn dda. Ia. Oedd o'n gadael galwad gan Leo Smith reit ôl. Oedd just Leo methu ymestyn i droed i gael yr 1-2. Wilson. Nôl at Marshall. Williams. Ydych chi'n teimlo mae mater o amser ydi cifyn edrydedd Williams. Sydyn. Thosedd gan Green. Mae yna gyfle fan hyn. Clayton Green. Allam cwyno Wilson hi sydyn iddo fo'n doedd. Wel, mae'n drosedd, i'n cwestiwn o mewn safle peryglus iawn i'r Seintiau Newydd fan hyn. A mi, unrhyw amddiffynwr, dim os pwy ydi o, i wneud fath dacl yn y safle yma, wrth peidio gweld y bel, oherwydd mae'r corff yn cuddiad y bel. Felly, mae'n mynd o wrth y gol, sy'n rhaid chdi reid dacl i mewn. Wel, mae yna giw yn does. Brobl fyddech chi'n dychmygu fydda'r ffefryn. Mae Redmond yno hefyd.
Hynny yw, yr ystrydeb wedi deud, mae braidd yn rhy ganolig yn dydi. Mae'n gwneud pethau chydig bach yn fwy anodd. Ond mae'n bellach yn ôl, felly fe dweud golau, fyny a lawr yn hawddach. Wel, dyma ddau fyddech chi'n dymuno i cael uwch ben cyfle fel hyn. Redmond a Brobl. Brobl sy'n ei chymryd oedd hi'n odidog. Oedd hi'n anochel bron. Gymaint ydi cywirdeb y bachgen yma. Lewis yn cael ei giro. Mae'r ddwy yn dair, mae'r ifanc yn dathlu. Ond trydydd gol y tymor hwn gan Ryan Brobl. Oeddech chi bron iawn yn gallu i darogan ni cyn i'r peth ddigwydd am gol. Ok, ofyn y cwestiwn, yn ei esiampl gorau unrhyw chwaraewr ifanc. Yli pasio'r bel i mewn mae o. Dim llawer o bwyd yn ni, ond cyfeiriad yn berffaith. Edrych am... Ok, mae Lewis ella, dim bach yn drwm ar ei draed i neidio. Ond sbia, cerdded i fyny'r bel, a fatha bod o'n pasio i rywun allan ar yr asgell. Ond i'r gornel ucha y rwyd. Mae'n sgil anodd i wneud, i gael ei fyny a lawr, ond mae hwn yn ei ti edrych mor hawdd dros y blynyddoedd. Brobl a Redmond, dau o'r chwaraewyr gorau sydd wedi chwarae yn yr uwch gyngrair, a maen nhw'n dal i beri y dorf. Mor bryn i ddathlu. Campus. Georgeski, chwilio am reffel. Ac efo, wel, gymaint i fynd. Da chi'n gobeithio fydd na ddim embaras yma i Penybont. Mae rhaid i rywun ail adeiladu'r lliman cornel. Mae honna wedi cael ei chwalu. Mae'n faner newydd sbon danlli. Gobeithio bod yna swiriant sy'n... Dwi'n yn drosed. Dwi wedi clywed am taro'r post, a mae hynny'n... Melli fan i newid cael gadi melyn. O te. Ti'n edrych ar chwaraewyr fel Marshall yma Nick. Oedd o'n bencampwyr, y pencampwriaeth i fyny'n yr Alban efo Dundee drwy fy annol. Sfer cefndir sgynno rhan mwy ar chwaraewyr. Ond jyst eisiau profi pwynt rhan mwy anyn nhw. Wel, di hyn fawr o gysur i Penybont Rianna di. Mae Jordan Williams yn paratoi ddod ymlaen. A mae'n sôn bod Ben Clark yn mynd ymlaen hefyd. Felly newidiadau gan y Seintiau Newydd. A mae'n gymaint amser iddyn nhw, wel, da chi'n teimlo i wneud fel y mynna nhw. Mae'n gymaint o les ydy, pan gynnwch chi gystadleuaeth am safle yn y tîm. Mae'n iach o beth. Bydd yn cyrra ben weithiau i reolwyr. Smith. Efo Smith. A ras, mae Brobl oedd y bas ddim digon cywir, a Brobl yn heiddi gwell pas na honna, ac mae redodd o'n erth esgir ni ben i gael yno. Georgeff, William Reffel. McGay, a Pasg fynfyn nhw. A Davies. Mae o'n ymosodol effeithiol, mae'n amddiffynol gyfforddus, mae o'n cael gêm arferchog. Conor Roberts a Pasg. Reffel yn ceisio rei o dan bwysau. Bron iawn yn effeithiol yn gwneud hynny. Venables. Pasg. Lle yn erbyn tîmau eraill, dim diffyg parch. Da chi Pasg am Brobl yn anelu am Ote, ddim gormod o gywirdeb. Na, yn erbyn tîmau eraill, efallai gyda amser i gymryd un neu ddau gyffreddiadau. Yn erbyn y Seintiau Newydd, ti'n mynd cael. Ti'n mynd cael un cyffredin, mae'n rhaid chdi wybod beth ti'n neud yw ei nesaf. Dyna di'r gwahaniaeth. Williams. Marshall a Brobl. Na chi bas mewn.
ddylai fynd yn gol arall. A y capten o bawb, yn methu Lewis i fod yn 10. Dwi'n meddwl bod i wedi cosi blaen i fysu ddod o. Oedd hi'n bas hyfryd. Do na di, ond ti'n gwybod be, mae'n agor i gormod, mae'n siapio dwi'n mynd i'r 80 ffordd na. Ond i'n meddwl bod yn mynd i wneud y llygad i'r golwr a jyst tynnu fewn i'r posyn cyntaf yma a wneud i'n bach o ffwl o Lewis yn y gol. Mae gynnu fo'r gallu i wneud hynny. Unwaith mae'n siapio gorff, mae'n dangos i'r golwr gormod, dwi'n mynd ffordd na. Newidiadau. Marshall yn gadael. Yr eirafio cyntaf gan y Seintiau. A Ben Clark yn dod mlaen yn ei le fo. Ie, yn sydyn iawn, Redmond yn symud wwan i'r amddiffyn ar y chwith a Clark yn mynd i fewn i ganol cae. Yep, dim eilyddi arall ar hyn o bryd beth bynnag. A mae yna waith amddiffyn gan Penybont i wneud pasg. Chwipio i mewn yn chwilio am Ote. Dwi'n licio sut maen nhw'n newid y rongol efo'r cicia gornel. Maen nhw'n cymryd tîm fyr. Wedyn, mae pob gwrthio allan, a wedyn mae ymwysodwyr di'n rhedeg i fewn pan maen nhw'n dod allan. O le efo sy'n amseru dyrediad, gyda chdi hanner cyfle i gyrraedd y bel. Mae'r momentum gynnwch chi i neidio'n uwch na'r amddiffynwyr sy'n rhedeg allan os ti'n rhedeg i fewn. A Reffel di cholli hi. Williams. Pasg. Mae'n eilyddio mynd i fod eto. Ac mae Johan Phillips yn mynd i ddod mlaen i gymryd lle Cian Reffel. Unwaith eto, fel mae Reffel yn gwneud, wedi gweithio'n galed. Ond diolch wedi gallu creu unrhyw argraff mewn gwirionedd. Ydy Johan Phillips, 16 oed ydy'r bachgen yma. Cynnyrch yr Academy Penybont. Gath ei gêm gyntaf yn erbyn pwy? Yn erbyn y Seintiau Newydd cyn Nadolig. Gath o gyffyrddiad cyntaf da fan'na wan do'n reoli ar ei brest. Tot iawn fan'na gan y Seintiau. 16 oed, mae'n rhaid. Pan mae reolwr fel Rhys Griffiths yn gwneud y cyfle i chdi, mae'n rhaid y ffydd i chdi hefyd. Wilson a Green mewn chydig bach o ffrau. Y dyfarnwr gweld y cyfan ochr i lygad, gadael i'r peth fynd yn ei flaen, ac mae'r Seintiau yn ymosod efo brobl. Smith. Williams, nôl at Smith. Chi bar yn chwilio am Ote, oedd Ote'n barod i tharoi, mae Williams yn mynd i tharoi. Gath ei gael lawr yn ardderchog i fod yn 10. A mae Gehi. Smith. Davis. Williams. Mewn eto. A Williams. A ryw 5 munud yn ôl, mi awgrymus i mae osgoi embaras fydd nod Penybont, a mae'n edrych mae fel ne mae am fod nawr, a mae yna 20 munud o'r gêm eto i chwarae. Mae Leo Smith rwan de, a Dan Williams yn just swapio. Mae Dan Williams yn neud i'r reidiadau i ymuno gyda'r ymosod, a mae Leo'n ista nôl, a wedyn maen nhw'n swapio, wedyn mae Leo Smith, felly maen nhw'n anodd i marcio. Maen nhw'n rhedeg y sioe. Redmond. Mewn at Ote. Twt gan Ote. A gyrraedd o'i ddyn yn dda, oedd ei draed o'n sydyn. Ie, mae'n siŵr pwy sy'n cael yr... Ie. Just y dacl ola na'n cael rhyw fath o wiriad ani o'r Ote neud y dda. Licio sy'n mynd siapu gorff o mae'n derbyn y bel, felly mae'n derbyn yn gwynebu'r gol mae'n ymosod ar. Brobel. I gymryd y gornel.
Smith a Williams wedi aros nôl fanna I wneud y gwaith amddiffynol. Green. Ydych chi'n teimlo weithio bod Green yn meddwl waith I fynd fy hun, ond allan â hi. At yr eilydd Pritchard. Pritchard at Jodreski. Williams. Ote. Nawr efo Ote mewn Woody Wys. A mae Ote'n aros am y cymorth. Mae'r cymorth yn dod gan Brobl a dydi at Ote am fynd I hun. Oedd Brobl methu chyffwrdd o ddod I symud a camddealltwriaeth a Ote. Wel, nid am y tro cynta gyda dewis anghywir yma. Wel, ti'n gwybod, mae'n sefyllfa da iawn, dydy, mae'n beryglus lawr y chwith, mae llawn hyder di'n sgorio gol wan. Ond wedyn, unwaith ti'n dechrau oedi ar y bel na, ti'n ei siawn sy'n chwaraewyr Penybont dod yn ôl tol i'r bel, a dyna ddigwyddodd yma na. Unwaith oedd y trio troi I ddyn yna. Ddyn ar ôl dyn yn gwarchod I gilydd. Wilson. Mae wedi cael gêm gampus. Wirioneddol gampus. Smith. Williams un aras wedi cael gêm ardderchog. Redmond. A sawl gwaith, dyn ni'n deud bod y chwaraewyr yma, Redmond, Brobl, Williams yn cael gêm dda. Brobl, gach chi hyfryd mewn o Davies! Ho, ho, ho! Dani, yn llythrenol Dani. Am gyfle, os oedd cyfle Ote gynt yn un da, mae Davies yn gwybod dos a ddim esgus fel y honna di bod yng nghefn yr hwyd. Wel, mae'n weithiau, dwi wedi dweud dros y blynyddoedd am cyllad a fforc. Mae honna ar blat. Gad o lwy y fyd, asfia. Mae o'n plygu heibio'r posib. Mae'n tynnu lygad yr wrthi. Dyna'r unig beth mae'n neud. Ar y eiliad dwytha, mae'n rhy hawdd iddo fo. A mae'n jyst tynnu lygad o ddi wrth y bel. Lle dwi'n mynd I ganolbwyntio, y peth pwysicaf yma ydy wneud y cysylltiad cywir, y techneg, y siap y corff, a'r bel yn yr hwyd oherwydd mae o mor agos. Wythnos nesaf, am hannu hanner yn fyw ar Esbrec y gêm. Gwpan, cer y Llelau a'i diwrnod mawr yn erbyn Cei Conna. Rhaglen yn dechrau am hanner I hanner. Clark, sbiwch ar y lles gyda fo. Clark eto. Davies. Chydig bach tu hwnt I Brobl. Ote yn ôl ar Redmond. Clark at Ote. Ote. Un ymdrech ar ôl y llall. Ail hanner sy'n mynd un ffordd ac un ffordd yn unig. A dyma'r seintiau sy'n gyfarwydd I ni. A fe nath Malcolm y pwynt yn gynt. Unwaith bod nhw allan o Ewrop, maen nhw wedi ennill bob gêm. A Ote yn gadael y maes. Gôl arall I unfed gôl ar 10 y tymor yma yn ei wneud o'n brif sgoriwr yr uwch gyngrair yng Nghymru. Wilson yn creu. Ie, lot o ei agweddi heddiw Nick di dangos I fi. Mae gen I potensial. Mae I ddatblygu yn well ac yn grymach yn y gyngrair yma. Mae yn sicr y chwaraewr sy'n mynd I cymysgu chwarae. Byr weithiau, Sianeli weithiau, derbyn y bel yn gwynebu'r gol mewn ymosod ac yn sgorio. Zach Clark sydd wedi gwneud un ymddangosiad fel eilydd yn gwneud I ail ymddangosiad newydd ymuno wrth gwrs o glwb Caernarfon. Un arall sy'n cael y cyfle mae'r chwaraewyr yn deheu amdano fo. Cyfle I fod yn gweithio llawn amser ac gawn ni weld sut hwylgaeth o. Na I byth gwestiynu'r gallu sy'n gan Sac, ond beth na I wneud ydy, faint o galad mae eisiau gweithio. Faint o galad mae eisiau gweithio I gyrraedd I potensial. Ti'n mae o, yn I bod tro'n weld o, neu diog ar adega, ddim yn canolbwyntio yn y gêm. Oedd I beth efo'r meddwl pethau eraill yn y gêm efo Caernarfon. Rwan, gyda fo'n dewis. Mae'n proffesiynol yma, ffordd maen nhw'n neud bob dim, ymarfer fel chwarae, mor o ddifrin bob dim maen nhw'n neud. Ac o bosib, mae efo gofio pwysigrwydd ymynedd hefyd. Oedd Leo Smith ddim yn llwyddiant yn syth nag oedd. Oedd o yn cael trafferth cael mewn i'r tîm, ond nawr mae o'n allweddol bwysig i'r Seintiau. Davies methu cadw honna fewn.
Ond dyna gwir amdani yn Malcolm. Ie, a mae'n faint da ni'n anghofio sac, mae'n 11 dwi'n meddwl di sac. A Sean Bradley yn mynd ddwr un profiad nawr. Mewn ag allan, byth yn sicr o'i le yn y tîm, dim wastad yn sicr o'i le ar y fain cydnoed. Ond dyna sut ydych chi'n datblygu y bil gan yr eilydd Ron Phillips i Penybont. Phillips. Venables. Yn y gyfle fan hyn. I'w thanioi. A Roberts yn gyda'r bediad o ergyd Morgan. O'na furiad. O'n i'n teimlo bod yna rhyw bwer wedi mynd oddi wrth y bel o fan hyn. Na ni edrych ar y rhediad, campus Venables gwra 1-2 efo Morgan cyfyd, oedd na wiriad bach just i fyny. Sy'n gwneud yr arbediad yn well. Ia, ar ôl Threadman mai, ond mae'n just, sy'n hollol iawn. Mae hwnna'n mynd oddi wrth Con Roberts, lle wedi bod yn hawdd iddo fe ddechrau. Owen sy'n paratoi i gymryd y gic. Mae'n dewis yr opsiwn fer mewn â hir cwrdd 6. Mae'n olbeniad ar draws y gol. A wyddwch chi be, Clark yr eilydd, y blaenwr, oedd yna i'w chlirio hi. Georgievski, mae o'n gwneud yn dda fanna, mae o'n atal cyfle i Smith fynd ar wrth ymosodiad, mae Smith i aros i lawr. Dwi'n meddwl hwnna rhyw gic fach allan yma na stig o'n Georgievski. Os na oedd hi'n gic, mae'n sicr di sefyll arno bod hynny'n ddamweiniol neu beidio. Wel, dydw i'n chwaraewr bit yna, di o'n rwystredig yndi. Mae yna rhyw dynnu bach yn ôl, jyst rhyw brwydro cystadleuol, bob dim yn mae'n codi, a wedyn mae hon yn jyst mynd i mewn ar rhyw binsio wedi bach, efo'i droed. Cyn iddo gael cerdyn. Ia, brysia cyn i'r gardyn fel yn ddod allan. Dy'n Cymru ys dyn wrth y cae? Na. Nawr te, gan i gael, mae Kane Owen yn gadael a mae Lewis Ware yn dod mlaen yn ei le fo. Kane Owen di taflu popeth mewn i'r gêm fel mae o'n gwneud bob tro, y gapteniaeth i Venables. Mae wedi bod yn anodd iddo fo cofia heddiw mwy oherwydd yn hanner cyntaf na, o'n i'n meddwl oedd Wilson a Danny Davies yn wych yn creu 2 yn erbyn 1 yn erbyn o lawr asgell e. Jasper Jones yn dod ni flaen, Kroll yn gadael. A mae Smith yn dal i gael i driniaeth. Felly mae Watts ymlaen, mae Ware ymlaen, a mae Jasper Jones ymlaen. A di gadael y maes, mae Kane Owen, a mae Georgievski, a mae Kroll di gadael. A mae 10 munud yn weddill. Wel, mae'n fwy yn dod. Ie. Mae Leo Smith yn gadael ar ôl yr digwyddiad bach yna. A dwi'n gweld Chris Hughes i lawr yna. Ar ochr y cae. Mae Louis Phillips, bachgen 19 oed, yn dod mlaen fel eilydd. A mae Brobl yn gadael hefyd. Sgoriwr gol o didog. Wel, ydyn ni'n gweld hon digon adran. Ydy, mae'n so araf, mae'n rhedag. Dwi'n mynd rhedag. Pe dwi'n feddwl, os ti'n rhedag y gyflym i fyny'r bel na, ti'n mynd i rei pwer arni. Mae o'n just bod yn hyderus. Wedyn y rhedag i fyny'n slo. Wedyn gweld lle mae'n mynd i rhaid y bel. A pasioi yn ychal dros y wal i fewn i'r gornel. Special. A mae Rory Holden ti dod mlaen yn lle Leo Smith. A mae Louis Phillips di cael 1 gêm fel eilydd. Un o chwaraewyr academi clwb Pêl-droed Caerdydd, oedd o 12 mlynedd yn y fan honno. 19 mlwydd oed. Ac nôl at Zach Clark, mae gymaint o gystadleuaeth yn dod y bechgyn ifanc yma. Dyna be mae gyd yn dan, de. Mae'n lot i wneud efo fain tisioi. Morgan mewn trwbl o fan hyn, dwi'n meddwl. Fain tisioi, ond mae'n rhaid i fod efo'r gallu ar ansawdd. Yn dysgilia, yn da gweddi.
meddyliol, corfforol, technegol, tactegol. Ia. Dwi'n meddwl, na i fi ddweud y gwir, mae Morgan di sefyll i dir, ac yna fo'n llawer o egni ar ôl ni goesa i ddeud hynny. Da ni'n gweld o efo Gwynaf Coch yn fan hyn. Ydyn nhw'n dangos bod o... Sori, bai fi oedd hwnna efo Gwynaf Coch. Wel, fi fydd na rhyw Seinar fanna. Deled bore fori. Tad. Ac... Bo bach with y chwyth na'n barod yn does. Mae hwnna'n... Ti'n bod beth dyle fod wrth y cae am hwnna? Be di ddim ar y cae dyna? A fydd am eisiau gadael na fydd. Na. O, gyda chi weld pwy sy'n mlaen, mae Wer, pwy sy'n mlaen i Seintiau, mae Jordan Williams ymlaen, mae Holden ymlaen, mae Ben Clark ymlaen, mae Zach Clark ymlaen, mae Louis Phillips ymlaen. Os e'n eilydd ar ôl. Bach, da ni fewn i llun rwan. So i benno, mae'n pen, mae'n di ben, ni mewn i benno, dio. Oh, come on. Mae'n rhaid i sac fynd wrth y cae fyna bechod. Mae o'n gwybod. Ie. Cyfle i gael gwneud i ymddangosiad. Mae'n gwybod pwy mae'n feio. Dio ddim yn hapus o gwbl. Ac pan da chi'n cychwyn eich gyrfa fel hyn, chwaraewch rhan amser, da chi eisiau manteisio ar bob un eiliad. Mae hwnna'n siom a, wel... Ella wir, fi rhaid i nhw agor hwnna rhaid i bach o bwyth yn ymwneud sydd dal i chwyddo fel anig. Dwi'n sy'n fel ein tro. Cael llygad yn syth fel yna. Mae'n cael cardi melyn i sac Edwards o'i mam Gwyno. Clark, sorry. Ai Clark sy'n cael hwnna? Go Bryn, ia? Mae yna sôn mae'n sôn mae yr hyfforddwr sydd wedi cael, Chris Sargent yr hyfforddwr sydd wedi cael y garden. Ond i'n meddwl, mae gan hwnna hawl i Gwyno. Co iawn. Felly mae'n golygu bod y Seintiau'n chwarae fe 10 dyn. A hynny am o leia 5 munud, a mae wedi bod yn 10 munud bratiog a deud y lleia. Gymaint o elyddio di bod. Ac byddai chi gofio, dim yn unig, mae yna 5 eilydd ymlaen, a mae wedi cymryd y 3 cyfle mae wedi gael i elyddio hefyd. Dyna di gwir. Dyna di reol. Tair stop geidi. Ac... Mae'n plygu Ben, dim mae'n benelyn o'n agos, ond mae'n benelyn o'n fraich o, reit yn dyml i gorffo. Felly Ben o sy'n mynd i mewn, a jyst yn gadael i Sac Clark redag i mewn iddo fo, a mae'n gwybod yn union be mae'n neud Morgan. Ond dim ond i damlinellu, doedd na ddim carden iddo fo, nag oedd. So, pan ti'n neud un yn dy sefyllfa, pan ti'n gwybod beth ti'n neud weithiau. Dwi'n meddwl oedd o'n bwrpasol mynd i brifo fo gymaint o hynny, ond yn sicr oedd yn mynd i neud cysylltiad efo. Right back tot, gan Phillips. Methu bwydo Clark. Phillips, wedi dal ymlaen yn dda, ond gorfod o bwysau'r Woodywys, a mae'r gig yn cael ei roi Penybont. Davies. Gael gêm mor dda. Venables. Mae un peth yn sicr, mae Penybont yn ysu am y chwifan ola nawr. Tair ydi, fe allai di bod yn llawer iawn mwy. A mae ganddyn nhw ddyn o fantes, felly os a gol am di ddeillio hynny. Venables nawr yn gapten. Dim heddiw dwi'n sôn am hyn, mi'n eitho ddigwydd i'r Seintiau Newydd lle maen nhw'n cael dyn yn gyrru wrth y cae, felly maen nhw wedi paratoi yn y cae ymarfer am adegau fel hyn hefyd, pan maen nhw mond efo 10 dyn.
Lewis. Gadwch chi edrych ar y darlun yn fwy cyffredinol, Malcolm. Hynny yw, nid dyma'r canlyniad oedd y cyngor angen. Na, dim yn gwybod. Ond oedden ni'n gwybod beth y bwlch. Da ni'n gwybod bob blwyddyn. Oedden ni'n just gobeithio sefydlu bach mwy gystadlu o tro yma. Sbiwch ar Clark, mynd i hun, holl ffordd! Gol unigol ardderchog gan yr eilydd. Dyna chi gryfder carfan y Seintiau Newydd. A mae Ben Clark yn sgorio am y 6 tro yn uwch gyngor Cymru. Cynnyrch yr academi. Ydyn maen nhw'n prynu, ond maen nhw'n gallu datblygu hefyd. Gwaith llac, Malcolm, ac yna gwaith unigol gwych. Ie, ond unwaith mae'n cael Morgan yn sgwar. Mae Morgan wedi ddisgyn. Edrych yma, sy'n mae'r amddiffyn nhw Morgan yn sgwar. Dim balans. Wedyn, mae'n taflu fo un ffordd, wedyn un ffordd arall, a mae'r gorffan yn glinigol. Gan fo jyst yn colti'r bel dros Mike Lewis. Dwi'n meddwl i'r gornel. Na ni weld o'r ongl yma. Sy'n mae'n cael o'r sgwar, gret, gan Ben. Jyst y cydbwysedd efo'i draed, a wedyn y pasio i mewn o'r wrth y postyn i mewn i'r gol. Campus gos, fe wyna fo. Fatha, profi pwynt, dim ar y fainc dwi fod, so nesa dwi fod yn y tîm. Agwedd penderfynol isio bod yn y tîm, aros yn y tîm, cysondeb. A mae 10 dyn y pencampwyr di gallu sgorio 4 gol yn erbyn 11 Penybont. A mae 2 o'r 4 gol wedi bod o'r safon ucha. Mae rhai deud hynny. Ac pwy feddyliau? Dyma'r tîm, dyma'r pencampwyr sydd wedi colli 5 gêm yn yr uwch gyngrair y tymor yma. Rhywbeth sydd ddim yn digwydd, ond nawr maen nhw'n tanio. Ti'n gwybod pwy y tîm dwytha i golli 5 gêm a curo'r pencampwyr? Bangor oedd y tîm yna. Hollol iawn. O, Lewis! Yn gwneud digon. O, hwn di chwarae'n dda. Mae wedi chwarae'n dda, ond wedyn hei, fydda fi ella reid y botel champagne, mae 3 neu 4 nhw heddiw. Mae do'n lefel safonol gan y tîm, y pencampwyr. O, pwy sy'n cael y botel champagne, Malcolm? Y botel champagne yn mynd i un o'r Danis. Dim Williams, dim Redmond, Danny Davies sy'n cael ei ser yn y gêm. Gwych heddiw. Do. Ser yn y gêm, Danny Davies. A mi alle Wilson di chael un galle. Mae di creu 2 o'r goliau, ennill y gic o'r smotyn. Dwi'n meddwl mae Redmond, dwi'n meddwl mae Danny Williams ganol cael ei ddeg ag y sioe, Leo Smith. Ia, cic fi, dim cic o'r smotyn, wrth gwrs, i brobel. Mae'r lefel, Nick, di dangos, a di gyrru gwers, a di gyrru negas, sori, allan yna, ni di pencampwyr. Da chi yn rhyw deimlo bod y dyfarnwr di bod yn dosturiol fan hyn yn ychwanegu 2 funud i Penybont. Ia, mae'r Seintiau Newydd. Sta, da ni'n gwybod yn barod, maen nhw yn ôl ar ei gorau. Maen nhw'n pwyso am un arall. Be cael ei chlirio dim ond at Williams. Clark. Ddim cweit digon cywir, mae'n cael ei chipio. Un arbediad, mae Connor Roberts di gorod i wneud. Yr arbediad yn hwyr yn y gêm. A hynny yn un esiampl o'r reolaeth lwyr mae'r pencampwyr wedi gael y pnawn yma. A hynny, cofiwch, yn erbyn y tîm sy'n ail. Ia, diddorol prawn mae rwan efo Hwylffordd yn chwarae yn Gynarfon. Herwydd, efo Penybont yn colli fan hyn, os dyn nhw'n curo yn Gynarfon heddiw, mae'n 4 pwynt o fwlch, ella.
Bydd y nerfs a'r pwysau'n dechrau dod ar y Penybont efo'r anafiadau sydd ganddyn nhw. Ie, mae'r ail safle yn golygu gymaint iddyn nhw. Dyna i fod yn realistig ydy i dehead nhw. Ond heddiw mae'r gagendor rhwng y Seintiau Newydd a'r gweddill wedi cael ei danlinellu. Danny Davies a pheniad yn agor y sgorio. Peniad cywir campus. Gôl arall yn dod wedyn gan y blaenwr. Ote Brobl yn sgorio hefyd. Brobl yn sgorio efo gôl o didog o Gycrydd. Ac yna yr eilydd Clark a gôl unigol yn manteisio ar be oedd yn gyfres o gamgymeriadau gan Penybont i'w gwneud i yn beder. Pynawn i'r pencampwyr. Pynawn yn tanlinellu. Gymaint gwell maen nhw'n a phawb y Seintiau Newydd 4. Penybont dim. Ac Ote yn un o'r sgorwyr. Venables, Pynawn Tower iddo fo. Malcolm, maen nhw wedi dangos, maen nhw'n ôl. Do, maen nhw wedi a dangos i safona hefyd, do. A da ni'n gwybod bod nhw'n mynd i gyrraedd rhyw dro. Ond nad nhw'n ffeindio'n anol i ymdopi fo Ewrop. Ond ers nhw fynd allan o Ewrop, un stori mae di bod. A stori da ni wedi weld dros o gynnydd dwytha. A tair o'r 4 gôl yn goliau o safon ucha. Ie, nhw sy'r gore. Neb yn agos atyn nhw. Lawr â ni at Sioned. Well, Danny, congratulations on the win. That feels like a big, big win for TNS that sent a clear message out to Penybont and the rest of the league. Yeah, we knew it was a massive game coming into it. Obviously, it's still tight at the top, and they beat us last game. So I think that added a little incentive there. And yeah, we knew how big the game was, so I thought we were excellent, yeah. It's a bit of a cliche, but it did feel like the kind of win, the kind of game where that first goal was always going to be really important. How pleasing was it for you to get that goal, especially within 10, 11 minutes? Yeah, we spoke about that at half-time. I mean, before the game, sorry. We've conceded first in a lot of the games, and we knew we couldn't do that today. You can see it now, actually, if you want to talk us through it. Good I thought it was hitting the bar and it's just dipped in at the last second, luckily. So, yeah, we spoke about how important the first goal is. We've conceded first on a few occasions this season, and Penybont would get their tails up and they'd be, hard to come back from that. So we knew how important that was. Penybont, it's no secret, they've really challenged you this season as well. How important was it that, like I said, you got that strong start, but that you got the win today, Danny? Yeah, credit to Penybont. They've pushed us all the way, and we've had to be at it. Obviously, we didn't start the first half of the season like we would have wanted, and they've been right on our tails, so credit to them for that. They've been good. But now I think we all know that it's our time to kick on now and make that statement, and title should stay here, hopefully. Well, Danny, well done on the win, and thank you for your time. Cheers. Cheers. OK, felly ni wedi cael 2 gêm hyd yn hyn penwythnos yma yn y 6 isaf y Flint yn fuddigol o 2 gol i ddim yn erbyn Aberystwyth, a wedyn ni fan hyn. Y Seintiau Newydd yn ennill 4 gol i ddim yn erbyn Penybont. 2 gêm arall i ddod yn y 6 uchaf Caernarfon yn erbyn Hwlffordd a Met Caerdydd yn erbyn y Bala. Well, Chris, thanks for joining us. That felt like an efficient win and an important win for TNS. Yeah, look, no disrespect to Penybont. They've been brilliant all season, but it's a really dominant performance, and yeah, really happy with it. 4 goals of the highest standard as well. One player I did want to highlight, Adam Wilson, created the first 2, got you the free kick as well for the 3rd. Just a note on his performance today. Yeah, look, he was exceptional, and he was the same last week. Adam's come back to he's been a little bit unlucky at Bradford, and he's come back to enjoy his football. So, and he certainly seems to be doing that. That's where we want him, final third, doing his bits, and yeah, confidence is high with him now as well. So. He's got 8 games left, and he's got to carry on this run of form now. I won't ask you about the other 3 goals, otherwise we'll be stood here all afternoon. But I've just asked Danny the same question. Penybont have really pushed you this season. How important was it to, I guess, send them a clear message this afternoon? Yeah, it is. But look, I think what's been maybe missed a little bit this season is, there's been a lot of talk about us and the things we're not doing. I think there's been a little bit of publicity kind of missed for all the teams in the Welsh Premier League, and the job some of these coaches are doing and the managers are doing early on the season
A lot of teams smelt blood where they'd come and roll over, and fair play to them all. They've given us a real problem this season. So I think that's been missed a little bit of credit for all the teams that have come and beat us in a difficult time. But like I mentioned earlier on, it's really important for us now to be having 4 days of prep to come into these games and you see what the result is. Chris, appreciate your time. Diolch yn fawr. Thank you. Felly, dyma ni y sefyllfa o ran y tabl. Y Seintiau Newydd yn symud 7 pwynt yn glir o Penybont. Gêm fawr i ddod, Hwlffordd yn teithio lan i Gaernarfon. Bydden nhw'n symud o fewn 4 pwynt o dîm Rhys Griffiths os maen nhw'n llwyddo i ennill heddi. A mae'r rheolwr Penybont, Rhys, yn cadw cwmni i fi nawr. Rhys, I appreciate the last thing you probably want to do is come and do this interview, but what was missing for Penybont today? What went wrong from your perspective? Oh, I just got to give them credit, really. I just thought they were very good. You can't really complain when you set up defensively and then you struggle to impact the final third. And obviously they took their chances. The first 2 goals really poor from our perspective. And then it gives you an uphill task. And obviously then they're hitting you on the counter as well when you're trying to push forward a little bit. But yeah, I thought they were far better than us today. You highlighted in your pre-match interview that Penybont, you've always started really strongly against TNS. That didn't quite happen today. So just from a psychological point of view, how difficult was it for you to get a grasp on the game? Yeah, I think that the goal we conceded, I think a good start is 0-0. After, I don't know when the goal went in, but if we get to half-time 0-0, that's a good start. But we've conceded a really poor goal. And then second half, it was about trying to stay in the game for the first 20 minutes and then have a go late on. I think if we're having a go and it's still 1-0, they're a bit more nervy. But at 2-0, they're comfortable, aren't they? So the second goal was poor as well from our perspective, so it was really difficult. But it is what it is. Sometimes, like when we beat them at our place, I was full of it, wasn't I? And I've got to take a bit of humble pie today. Looking ahead, Rhys, TNS are 7 points clear of you. How do you view the landscape of the table at the moment? A big game to come, Caernarfon against Haverfordwest. A win for Haverfordwest would take them within 4 points of you guys. Is it fair to say you've got a big few weeks coming up? Yeah, I think for us, it's always been about hanging on to second. I suppose when we were 2-0 up here earlier on in the season, that was the only time I've actually thought, hang on, we could actually challenge the title here. And then that was quickly taken away from me. So, yeah, I think it's always been about second for us. I think if we achieve second, that's like winning the league, and Haverfordwest are going to be coming on strong. I think, I'll be honest as well, I'm not blaming Caernarfon or TNS. I think there's an integrity issue in the league at the moment. TNS loaning players to other teams in the top 6 who can't play against TNS, but they can play against everyone else. So, but they're going to win the league regardless of that. And what we've got to do now is hang on to second and come back strong. Rhys, diolch, appreciate your time. Thank you. Wel, dyna ni am Brynhawn fe, ond cofiwch gêm fyw i ddod ar S4C Brynhawn fory, ble fydd tlws cynta'r tymor yn cael ei ennill. Menywod Abertawe yn erbyn menywod y Seintiau Newydd yn fyw ar S4C am gwarter wedi 5. Wel, dyna ni buddugoliaeth enfawr i'r Seintiau Newydd fan hyn yn wrtho fi a'r criw i gyd. Diolch am eich cwmni chi pnawn 'ma. Ta-ta.